Ito ang Bas Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Uto, diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted source of news and information ng Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Abril 25, tuig 2026. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita, labing una nga electric powered garbage trucks ang syudad sa Iloilo pagagamito na. Western Visayas naging fastest growing economic region sa Pilipinas sa tuig 2025 sa suno pa sa Philippine Statistics Authority. Sa dugang pa nga mga balita, kaga-impormasyon nagapaday nga krisis sa riyon tugas ang ginamo sa Middle East. Posible makapekto sa ekonomiya sa pa sa Department of Development Regional Office 6. Kag sa police reports, 5 ka sospek nga nagapanggamo kag nagapinalupok sa distrito sa Molo. Natalana na sini nga pasakaan sa nga kaso sa ngaton siniya kapulisan. Muni madalagwar mabalita lokal aton sini nga pagatutukan diri karon sa pagpalayag sa nga bombohanay sa Uto. Sa mga kabombo naman naton, top stories of the day sa balita nasyonal na pulo ka pisos ang presyo nga ginalauman sini nga iga nubo sa masunod sini nga simana sa diesel sa kada litro. Ini ang mangin ikatatlo na nga asod-asod nga rollback sa presyo sa nga diesel matapos ang serye sa nga mega oil price hike nga gipatuman sa mga kompanya sa nga langis. Humalin sadtong nagasugod ang tensyon sa Middle East base sa mean of Platts sa Singapore. Trading kag foreign exchange averages sa sulod sa nakaligan sinimay nadlaw ginapayag sa pila ka mga or isa sa mga oil industry source nga posible maganubo sa 8 tubtob na pulo ka pisos ang presyo sa diesel kada litro sa masunod sining simana. Subong man wala sa may nakita nga paghulag sa presyo sa gasolina, baka ako naman sa price adjustment kag posible magtaas sa piso kada litro. Kag gina-anunsyar ang nasambitan siniyang pagpatigayon sa rollback Lunes nga adlaw kag ginapatuman na Martes nga adlaw. Pero muning mga forecast sa tun sining mga kasimanwa sa early as Friday, no? May mga nagagawa na diri nga mga estimated na oil price rollback or hike para iya sa masunod sining semana sa presyo sa produktong petrolyo. But this time sa aton sining mga kabombo, ikatatlo na ini nga asod-asod sining semana nga naganubo ang presyo sa produktong petrolyo. Sa aton man sining karon mga kuturan. Speaking sa simana, hindi kuno niya matigayon nga mapauli diri balik sa pungsod ng Pilipinas sa sulod sang 3 ka simana no kabaliskad sa mga ginapahayag sa pila iya ka mga tinaw sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Partikularmente, kung hindi ko magsalang naghambal nga 3 weeks mapapauli na diri madala na pauli ang fugitive nga anaya miyembro sa House of Representatives. Si DILG Secretary Junvic Rimulya hindi diri banwa matigayon nga sa sulod sa 3 ka semana mapapauli ang nasambitan sining wanted person sa aton sining mga kabombo. Sandig iniya sa isa ka eksperto sa immigration na laws sa Czech Republic. Una nga ginanunsyo ni Interior and Local Government Secretary Junvic Rimulya sa tong Abril 17 nga posible may balik sa Pilipinas siko sa sulod sang 3 ka semana. Pero sa sining sa paggigangot sa isa iya ka immigration law expert sa Czech Republic sa aton sining mga kauturan ang director sa Association for Integration and Migration. Nakabase dito iya sa may Prague. Hindi niya matigayon nga sa sulod sa 3 ka semana mapapauli gilayon. Ining si
former Representative Zaldico. Ginamensionar man nga posible madugayan pa ang pagpapauli sa kayko sa Pilipinas kung hindi magpangayo sa asylum sa iban siniyang pungsod bangod nga ini ang anay tiglikom or ang ini anay miyembro sa House of Representatives isa iya ka legislator. Sunod pa sa report, kinahanglan nga tubangon niko ang paglapas sa immigration law sa Czech Republic, no? Separado iniiya banwa sa mga kaso nga ginapangatubang sa pungsod Pilipinas. Kung ano yung mga kaso dari sa pungsod Pilipinas, sa aton sinimagkulturan ni Zaldico White, tilabot yung Czech Republic. Sa aton sinimagkasimanwa, kung dito sa iya nakakomiter sa mga kakulangan or may mga ginpanglapas ini siya ngalayi such as sa kakulang sa immigration documents. Dito iya ang Czech Republic among nga mayara sa nga jurisdiction sa iya. Sa aton sini nga mga kulturan kaga nagalibogan niyang ulota nga agin padalator iya sa aton sini nga gobyernong Department of Justice kay mayara makita sa Department of Foreign Affairs. Si DFA na kunta nito yang makamada na to. Mahikotar na dito nga mapapauli na ining si Zaldico. Sa aton sini nga mga kasimanwa kay maiman niya sa nga kinalain si Zaldico, no? Sa iban sini nga mga Filipino abroad nga nakasalapo sa nga rimalaso nga kinahanglan pa pulion or sugaton to sa nga taga Department of Foreign Affairs para nga mapapauli dire. Sa aton sini nga mga kasimanwa kay ang Interpol gani way man niya nagapagwa sa nga red notice or whatsoever. So therefore, no, ang eksakto sini nga term na kita si Zaldico dito iya sa may Prague. Pero way siya yagin dakop, inaresto, nahuli. Sa aton sini nga mga kasimanwa, kay ti kon ang dakop kag ang aresto duha sina iya katinaga hindi na pariyo ang butsilingon sini mo, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa, tiya mo ni karon ang isa man sa mga nagadugang pagidiya sang naglabugay sa sitwasyon karon may kantanan sa kay former Representative Zaldico. No, kay ti siyempre iban gabantay man isang dayos, gabantay man isang buho nga kung diin sila pwede makasulsog naman dito para nga labugayo naman ang administrasyon. Ang iban siningambal ba way na sang iban pang brasolon sila dre nga manumiruno ka manog patalang kunti si Presidente Bongbong Marcos. Sandig iya sa mga pananawan sa pila ka mga kritiko sa administrasyon Kaya ti siyempre, kumadumduman nyo pa, Abril 16, sa aton sining mga kulturan, way isang liwan kundi mismo si Presidente Bongbong Marcos through his social media ang nagpost nga sa mga tinaga na huli na si Zaldico. May punto man si Secretary Claire Castro nga ang arrested and nahuli is two different things sa aton sining mga kasimanwa. Kay pag-abot to sa taga DOJ, pag-abot to sa taga DOJ, ito blang bataon blang bumbo, Alberm, bataon to blang gwapuhon man bla, dogi na link manigani sa kay Secretary Claire Castro, mot kung siya sa aton sining mga kasimanwa, iyang balto ya sa DOJ, to sinya waya, why to yagin dakop si, why siya na-aristo sa si Zaldico sa karon ang nagatubang sa paglapas sa sining kakulangan niya sa mga dokumento sa iya sining or immigration documents. But in terms ng arrested, hindi siya arestado. Ang balsa nga DOJ nga nagpadulong dito sa Prague sa aton sining mga kasimanwa. Ti karon kon ang pag-istoryahan naman sini tuhoy sa deportasyon, no? Magalabot pa ini isang pila ka mga binulan sandig diri sa isa ka immigration na expert. Hindi niya sila nga madali-dali, hindi niya pitik sintas, hindi niya nga paghambal mo nga papulion ni siya, ipadeport ni buwas, sara na yun. May mga nagakaigo man siniya nga proseso. Sa aton sini nga mga kuturan,
magluwas to sa statement ni President Bongbong Marcos sa engineer. Kay kita pabati tabla ang pahayag ni Presidenta Bongbong Marcos sa sining possible mga lihok sini sa sining latest development karon and sa sining video clip ginapakigbahin niya man nga ginmanduan niya na ang DOJ nga magpadulong dito iya sa may Europa. Arimlaw si Presidenta Bongbong Marcos. Magandang araw po sa inyong lahat at magbibigay na ako sa inyo ng pahayag tungkol sa kalagayan ni Saldico. Nananatili po siya sa kustodiya ng Czech Republic at isinasagawa natin ang lahat ng mga kinakailangang hakbang para sa kanyang pagbalik dito sa Pilipinas. Inutusan ko ang Department of Justice kasama ang Department of Foreign Affairs na pangunahan ang pakikipag-ugnayan sa mga otoridad ng Czech Republic upang matiyak na maayos at naayon sa proseso ang lahat ng kinakailangan. Magpapadala rin ng high-level coordination team upang tutukan ito. Ang ganitong mga proseso ay may sinusunod na mga legal na hakbang sa pagitan ng mga bansa. Kaya't nangangailangan na sapat na panahon upang maisagawa ng tama. We will bring Saldico home and we will do so in accordance with the law. He will answer to the Filipino people. Maraming salamat po. Kung amo sining matabo ti mas labing maayo Mr. President sir nga manabat kiniya si Saldico sa pumuluyong Pilipinhon. Pila ka mga kabuhi ang nagkakaladula. Pila ka bilyon ang nagkakaladula. Kwarta kag kabuhi ang nagkakaladula bangod sa mga ginapayag sinipag pinalapaway sa kwarta sa nga gobyerno. Tikon si Cas Martin pa takaisa ni President Bongbong Marcos niya hindi niya mahimo sang isa ka speaker lang. Hindi niya siling ako diri ang mastermind. Damo pa ya sang tawo nga mayara sang kailabtanan na tuhoy sina diri banwa sa sining ginapayag iskandalo sa bahin iya sang flood control project. Tanong plastada sini karon na banwa daw may tsansa nga mag-iwik si lain sini iya nga tunong iiwik ni former speaker Martin Romualdez. Ti pananglitan sinuayahan ng mas labing mapatihan sa ila sini nga duwa ang former House Speaker or former Committee Chairman on Appropriations. Sa aton sini nga mga kabumbot isa payag man gani banwa ni former Speaker Martin Romualdez sa pag-break niya sa iya sini nga silence or paghipos. Siling niya ti may role man na di ang executive sa bahin sa nga Senado may harap na da may ginatawag sini nga small committee. Sa aton sini nga mga kuturan sinya babalaan ta lang na kung ano ng sistema, ano ng plastada sini. Pero panarigban lang sini banwa nga ginapa-inhibit ni Speaker Martin Romualdez ining si Ombudsman Boying Rimulya. Tapos si Ombudsman Boying Rimulya magluwas kang ginfree siya ang manggad ni Romualdez. Wanya pagin panugutan nga magpadulong ini sa luwasang pungsod. Agod nga magpabulong. Ini bala sa katuyuan nga dapat within reach lang sa nga layi ang mga possible nga mga responsable sa kontrobersyal nga flood control project. O kung ini kabahin ginlamang iya sa nga grand design para iya nga ti pagwaon nga waya sa may ginapasino and then eventually do sila ang mangin popular sa paghilapit sa tuwing 2028 nga eleksyon popular. Pagkatapos ini Banwati siyempre yara sa administrasyon pitik sintas paglibot sa nga ginutlo sa minadlaw binulan kag tuig. Di mambal man lang na iya ang presidente nga nagahingapos ng iya sini nga nagahingapos ng iya sini iya nga termino
nga sa mga kauturan ko sa mga pumuloy sa pungsod Pilipinas, wala na sa may makapadayon pa sa mga hinimuan nakon sa akon sini nga termino bilang inyo sini nga presidente, konti ining si Poncio Pilato. O konti ining si aton sini nga masaligan nga opisyal nga nangin na miyembro sa aton kabinete nakauyat sa mga matagas nga posisyon sa mga vital agencies sa pungsod na Pilipinas o sa gobyerno sa pungsod Pilipinas. Aton palakpakan kagakon sini nga ginatibong nga mangin masunod nga kandidato o masunod nga presidente sa pungsod Pilipinas way isang liwan si sekretary o kung ano man ang iya sini nga title ni Nito Tarugtog. Dama mo naman sinang birada. Amo mo naman sinang galawan sa paghilapit sa eleksyon tuig 2028. Sa mga kabumbo naton, kung why pa ka mo natakan, kag luyag nyo pa yang yara ka mong yapon mapabilin sa chimpo or sa ira sang inintuanay, painto lang ka mo daya. Sa aton sini nga mga kabumbo, kay madamo na ya subong, ang naka-experience sang hindi amo, mas mahapdi, mas mahapdos nga sitwasyon sa pagpangabuhi nga dapat hindi na iya maliwat pa. Sa aton sini nga mga kasimanwa, diri lang kuya mastik sa mga ihiligay nun nga mga tinaga, hindi na dapat maliwat pa. Kay karon kung Ingleson ko na base, lain naman interpretasyon nyo. Diri lang kuya kutob ba ingenera, hindi na maliwat pa. Kung Ingleson ko nila naman ikaroon ng dagan sa historyane. Sa aton sini nga mga kasimanwa, basta ang aton lang sinadriya banwa, no? Makapilata naman kabises nagyan nga ang nagahingapos nga administrasyon, no, nalutos sang oposisyon. Ti anong ginhimo? Ginlaga siya sa aton sini magkuturan for para iya nga ma-vindicate iya sini nga pangalan. Ti pagkaligad sa nga pagkaligad sa pila ka mga tinuig or granting for the sake of discussion matapos ang iya sini nga termino, may mabulos naman sa ginlagas sa iya sini nga termino, no? Ti pagpungko sa nga ginlagas to, mambangat tion ko naman ni para nga magbabalos. Balos naman sa hasta sa ulihiya banwa, binalusay na lang tanda, ya pumuloyo, ya mga nagakinahanglan nagkagasubong man labi kung tani kaglabaw nga ginapasulabi, malimtan na ya, kay nawili na sila, kabinalusay, kalinagsanay. Diya mo nang gusto nyo kasahi sa nga pang gobyerno diri sa pungsod na Pilipinas. That is why ma-explore na kita. Pag amat-amat na kita dira pang kilates sa kung sino dira ang pwede. Nga bag-o. Nga wala iya sang lamod sang administrasyon, sang oposisyon, kung ano man nga kolor. Ang kolor nga nagapanalaitay sa iya siniyang dugo, sa iya siniyang kaugatan, kolor sang matutuod sining Pilipino nga kag maga pakigbato kag magadala sa kayuhan sa tagsa ka pumuloy sa pungsod Pilipinas. Medyo may gamay man nga gunit-gunit sa budget pero hindi mo nakadako gid bala. Kasi sindihan ta naman na sa aton sini nga mga kasimanwa, may kulo karos gamay pero hindi lang niya laplap kag lihap kag labo kay dako ginayang agi niya. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ano kag ano pa man at the end of the day, sa aton sini magkasimanwa, ang labi kag labaw kung dapat magpangibabaw, no, ang interes sang pumuluyong Pilipinhon. Hindi kay interes sa kung sino lamang nga mga tao dira Poncio Pilato Herodes kag kung sino man dira iya sa aton sini magkuturan ngang ilalang iya nga mga intereses sa mo iyang maserbihan. Kay waygin kita sang padaog sinadira ang mga pigado magapabilin sini nga pigado worst magaigod sa pagpamigado samtang ang mga mangranon magamangranon pagid. Mas manami iya makitaan nga mga imol nagaumwad, ang mga imol nagaamat-amat saka ang kalidad sa ila sini nga kabuhi so that kay hindi na sila magsalig
sa aton siniya nga gobyerno and eventually makamalakip sila sa mga buligman sa mga yara pa sa inalom para nga mabatak nila pa ibabaw. Sa aton sini nga mga kabumbo. One time abit ilawantas tuwing 2028 kutob sa mga nagasinggitan palangga kung pigado di ta pagbipagbutuhon be. Engineer, abi one time lang, isa lang kage tuwing 2028 inang mga plataporma ni gobyerno kulukaw kos palangga ko ang mga imol, palangga ko mga mangunguma, ginaulikdan ko, ginasapupo ko, tanan na lang nga kanamiton. Sa aton sini makasimanwa, daw iya lang tanan. Pero kung ara na sa posisyon, ara na sa pwesto, sus Maria kagusip po. Pamatsyag yan sa mga tao, nga mga imol, nga mga bululigan, nga amo niya nga ginadayaw, kag ginahambal ya palangga, ginaulikdan, ginatatap, ginasapupo. Ang pamatsyagan niya sini Sus Maria kagusip daw trapo kay tinagamit niya ang iya sini nga interes na kuha na ati hiaboy na lang na sa kilid-kilid kag hindi na gani masapakan pa. Muna. Basi ko na may naga ano man dira sa kon may naga ugyon sa kon sini nga opinion. One time lang 2028. Kutob sa mga nagasinggitan, palangga kong pigado, palangga kong mga mangunguma, buligan kong mga mangunguma, manupagisda, tanan-tanan na lang. Di tabi pagbutoon, be. Sa aton sini nga mga kasimanwa, duga nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sini nga pagpangalagan sa Bomboana sa Udto. Aton sini nga balikan later on pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglabao ko ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflaso kon pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-25 sa buwan ng Abril, taong 2026. Sa ating mga headlines, Duterte camp nakahanda na raw sa trial dyan sa International Criminal Court. Ayon kay Attorney Panelo, si Senator Christopher Bongo naman kampanteng mananaig ang katotohanan sa pagtukoy ng kaso ni former President Rodrigo Duterte sa full trial. Ang prosecution naman sa International Criminal Court itinutulak ang paglalantad ng status ng legal team ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ang National Bureau of Investigation ay nanindigan ang operasyon sa KTV bar na may kaugnayan kay former Representative Mike Defensor ay lehitimo, iginit na hindi pamumulitika at sumunod sa proseso ng raid. Si Secretary of Justice Frederick Vida naman kumpiyansa na 99% may babalik ng Pilipinas si former Representative Elizalde Co. Ang Department of Justice aminado na hindi tiyak kung maisasama si Co. sa pag-uwi ng delegasyon. At
At sa ating balita sa ibayong dagat, ang Estados Unidos planong idagdag yung firing squad, electrocution at maging ang gas chamber sa federal executions. Ang bansang Iran at Estados Unidos posible na mag-usap muli. Mga diplomat dumating na ho dyan sa bahagi ng Pakistan. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nakahanda na umano ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na harapin ang gugulong na trial sa International Criminal Court. Ito ay kasunod na rin ang pagkumpirma ng International Tribunal na lahat ng mga kaso laban sa dating Pangulo ay uusad at hudyat ng pagtukoy ng kaso nito para sa full trial. Git nga ni Panelo, nakahanda ang defense team ng dating presidente na humarap sa magiging pagdinig, ngunit pinag-aaralan din ng mga ito ang iba pang mga remedyo para naman sa kapakanan ng dating presidente. Kabilang dito ang posibleng paghahain ng petisyon para sa writ of habeas corpus sa Supreme Court ng ating bansa. Ito ay upang muling hamunin ang legalidad ng naunang pag-aresto kay former President Duterte at tuluyang pagbiyahe sa kanya patungo naman sa Dahig. Layunin nito na pilitin ang gobyerno ng Pilipinas na i-rectify o ituwid ang umano'y illegal para sa kanila na naging aksyon na ginawa ng gobyerno. Kung hindi niya magtatagumpay ang naturang remedyo, maaari pa ring maghanap ang bansa ng international remedy tulad na lamang ng posibleng paghingi ng suporta mula sa iba pang mga bansa. Maaari niya na magresulta ito sa collective condemnation ng iba't ibang bansa laban sa pag-aresto at tuluyang pagdetine sa dating presidente ng Pilipinas. Kaugnay pa niyan mga kabombot Star Nation, humiling ang Office of the Prosecutor sa International Criminal Court na gawing pampubliko ang isang dating confidential na defense response sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte ayon yan sa filing na may petsang Abril 24 na kasalukuyang taon. Layunin ng prosekusyon na linawin na 6 na Pilipinong abogado, kabilang na sina Salvador Medialdea, Salvador Panelo, Martin Delgra, Silvestre Bello, Alfredo Lim Jr. at Cesar Dulay ay hindi bahagi ng defense team ni former President Duterte sa The Hague. Nauna nang sinabi ni Attorney Panelo na nag-apply siya para sa International Criminal Court accreditation. Binigyan din pa ng prosekusyon na mahalaga ang pagiging transparent upang mabigyan ng kumpiyansa ang mga posibleng testigo at biktima at maiwasan ang tinatawag na chilling effect sa kanilang investigasyon. Dagdag pa nila, hindi malinaw kung paano makaapekto sa dignidad ng mga abogado itong paglilinaw na hindi sila bahagi ng defense team. Iginiit ng defense na ang reduction sa dokumento ay para protektahan ang dignidad ng mga abogado. Ngunit ayon naman sa prosekusyon, hindi ito sapat na dahilan upang isantabi ang prinsipyo ng transparency sa korte. Para sa prosekusyon, mahalagang gawing bukas ang impormasyon upang mapanatili ang tiwala ng mga testigo at maiwasan ang anumang hadlang sa investigasyon. Tumanggi naman ang defense na gawing pampubliko ang dokumento at iginiit na wala itong epekto sa mahahalagang usapin sa kaso. Samantala, kampante naman si Senator Christopher Lawrence Bongo na mananaig pa rin ng katotohanan sa pagpapatuloy ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa full trial dyan sa International Criminal Court. Itang mambabatas bagaman nakakalungkot na marinig na tutuloy na sa paglilitis ang kaso ng dating presidente, tiyak niya na mananaig din naman ang hustisya kinalaunan. Kasabay nito ay hinimok ni Go ang mga supporter ni dating Pangulong Duterte na harapin ng may katatagan ang bagong development na ito. Papatuloy pa niya ay ipagdarasal daw ang kaligtasan at kalusugan ng nakadetining dating leader. Si Go mga kabombo ay isa sa mga pinangalanan bilang co-perpetrator sa kaso ng dating Pangulong Duterte na naging laman ng confirmation of charges hearing noong huling bahagi ng Pebrero. Dati na siyang nagsilbi bilang Special Assistant to the President noong kasagsagan ng kontrobersyal na drug war. Abril 23 nang makumpirma ng International Criminal Court Appeals Chamber ang naunang ruling ng naturang tribunal ukol naman sa jurisdiction nito sa kaso ng dating Pangulo.
Samantala, naghain ng request ng International Criminal Court Office of the Prosecution sa Pretrial Chamber 1 na i-reclassify ang ilang mga dokumento na hawak ng defense ukol sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ang naturang dokumento ay may kaugnayan sa papel ng ilang mga abogadong Pilipino sa kaso ni Duterte. Itong mga naturang dokumento ay pawang naglalaman ng mga redactions. Gayunpaman, iginigiit ng mga prosecutor na mahalagang mabuksan ng mga ito para sa kapakanan at tiwala ng mga biktima at sa integridad ng nagpapatuloy na investigasyon. Ikinatwiran ng panel na hindi sapat ang rason ng defense na kaya may redactions ay upang ma-preserve ang dignity ng 6 na abogado na kasama sa defense team ng dating Pangulo. Hiling ng panel na tuluyan ng maisapubliko ang mga redacted information para masiguro na walang itong anumang chilling effect sa nagpapatuloy na investigasyon ng prosecution. Kabilang ang mga kabombot Star Nation sa mga tinutukoy na abogado ay sina dating Executive Secretary Salvador Medialdea, former Presidential Chief Legal Counsel Salvador Panelo, Martin Delgra, Silvestre Bello, Alfredo Lim Jr. at Cesar Dulay. Oras natin, 7 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mamuna tayo ng report mula sa ating news team. Ang National Bureau of Investigation nanindigan ang operasyon sa KTV Bar na may kaugnayan kay former Representative Mike Defensor ay hindi dahil sa pamumulitika at sumunod umano sa mga proseso ng raid abang individual na nagbanta sa internet kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay inimbestigahan na ng National Bureau of Investigation. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo Dennis, Bombo Jai, iginiit ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag na hindi pamumulitika ang isinagawang operasyon ng ahensya sa isang KTV bar sa Pasig City na umano'y konektado sa pamilya ng dating mambabatas na si Mike Defensor. Sa isang pulong balitaan ngayong araw sa lungsod ng Quezon, sinabi ni Matibag na sinunod ng kawanihan ang tamang proseso sa operasyon at bahagi ito ng kanilang mandato, hindi ng anumang aktibidad na may kaugnayan sa politika. Inihayag din ng National Bureau of Investigation na naghain na ito ng reklamo laban sa asawa at anak ni Defensor kasama ang iba pang individual. Kaugnay ng umano'y pagkakasangkot sa human trafficking. Ang reklamo ay may kinalaman sa paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act at Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 at inihain sa Pasig City Prosecutor's Office. Pinabulaanan din ni Matibag ang pahayag ni Defensor na hindi na umano nag-ooperate ang naturang bar mula 2019. Anya, batay sa mga dokumentong nakalap ng kawanihan, may lease contract pa ang bar hanggang 2025 na pirmado ng asawa ni Defensor na si Julie Defensor at may business permit mula sa Pasig Local Government Unit na valid naman hanggang 2026. Hinamon din ng NBI Director si Defensor na itanggi ang umano'y pagkakaroon ng human trafficking sa establishmento o patunayang peke ang mga dokumentong hawak ng ahensya kung wala silang kinalaman sa operasyon. Dagdag pa niya, hindi ang National Bureau of Investigation ang nagdawit sa pamilya ng dating mambabatas, kundi si Defensor mismo umano ang nagpasok sa kanila sa negosyo. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag. Matagal nang hininto yan, 2019 na. Pero nung tinanong, sino pinagpasan, hindi nila masabi. Kasi nungalingan po. Hawak ko po ang dokumento. Ang lease contract was signed 2025 ang nakapirma asawa po niya. At ang business permit po nila sa Pasig, si Rin pa rin for 2026. Sino po kayo na nagsisinungaling? Though I challenge by defensor, pati po yung asawa niya, huwag natin dalhin sa usapin ng politika at huwag pong sabihin na dinala ko ang pamilya mo dahil sa politika. Ikaw ang naglagay sa pamilya mo dyan sa negosyong yan. Samantala, iniulat din ni Matibag na iniimbestigahan na ng National Bureau of Investigation ang isang lalaking nagbanta online na ipabarilang Pangulo habang ito ay nagtatalumpati. Ayon sa kawanihan, natukoy na ang sospek at kumpirmadong tunay ang ginamit nitong account. Inihahanda na rin ang pagsasampa ng kaso laban sa kanya, kabilang ang posibleng inciting to sedition. Binigyan din ni Matibag ang kahalagahan ng seryosong pagtugon sa mga ganitong banta upang maiwasan ang pag-ulit nito. Muli ang tinig ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag. We've been monitoring So, maganda to. This also serves as a warning to the public na ang NBI po, we are monitoring everything.
So meron po na nakalive. So identify namin yung tao, we're pursuing him. So once we get him, charges will be filed. Ano po. At saka syempre po, kailangan namin seryosohin kasi parang it's so ordinary. Para hindi na rin po pamarisan. Naka-live si Presidente doon sa live broadcast niya, may nag-pop up na comment. Sa government portal niya. Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Sa iba pang balita, mga kabombo, Star Nation, iginiit ni House Deputy Speaker at La Union Representative Paulo Ortega V na ang umano'y bilyon-bilyong transaksyon sa bank accounts ni na Vice President Sara Duterte at asawa nitong si Attorney Manasseh Carpio ay hindi tumutugma sa kanilang deklaradong modest means. Ayon kay Ortega, hindi dapat ipagkamali ng publiko ang milyon sa bilyon at ang ganitong laki ng galaw ng pera ay maaaring indikasyon ng unexplained wealth kung walang malinaw na paliwanag mula sa kampo ng Vice Presidente. Lumabas ang pahayag matapos iulat ng Anti-Money Laundering Council sa House Committee on Justice ang umano'y 6.7 billion pesos na flagged and suspicious transactions kaugnayan sa kanilang mga account. Giit ni Representative Ortega, malaki ang agwat nito kumpara sa deklaradong yaman ni Duterte sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth at binigyan diin na dapat itong ipaliwanag upang matugunan ang usapin ng transparency and accountability. 12 minutos na ang nakalipas ng alas 12 ng tanghali. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Maring itinanggi ni Attorney Michael Poa na tumanggap si Vice President Sara Duterte ng anumang cheque mula sa certain Sami Uy. Ito ay taliwasa na unang naging pahayag ni dating Senator Antonio Trillanes IV na tumanggap sina Vice President Sara Duterte, dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang miyembro ng kanilang pamilya ng milyon-milyong halaga ng pera mula kay Uy, isang negosyante na kinilala na malapit sa dating Pangulo. Ayon nga kay Attorney Poa, nakausap na niya si Vice President Sara Duterte at sinabi ng pangalawang Pangulo na hindi siya tumanggap ng anuman na mula kay Uy. Bagamat aminado ang naturang abogado na malapit na magkaibigan ang dating Pangulo at itong si Uy, ginitama ng abogado na hindi nila gaanong napapag-usapan ang naturang negosyante. Sa kabila nito ay patuloy pa rin na umaasa ang kampo ng pangalawang Pangulo na hindi tutuloy sa trial ang impeachment complaints. Ngunit kung tutuloy man, anya ay nakahanda pa rin ang kanilang panig at yan ay haharapin nila ang lahat ng aligasyon. Kung babalikan mga kabombo ay 3 beses nang nagsagawa ng hearing ang House Committee on Justice, ngunit nanatiling hindi dumadalo ang pangalawang Pangulo sa kabila ng mga paanyaya ng naturang komite. Samantala, hindi napigilang ipagkumpara ni International Criminal Court Assistant to Counsel Attorney Cristina Conti ang mag-amang sina dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Vice President Sara Duterte. Ayon kay Attorney Conti, magkakawig umano ang estilo ng dalawa dahil pareho silang nahaharap ngayon sa mga reklamo at kaso. Si Vice President Sara Duterte ay pinapa-impeach dahil sa umano'y pagwaldas ng pondo at pagbabanta kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Samantalang ito naman si former President Rodrigo Roa Duterte ay nahaharap naman sa kasong crimes against humanity kaugnay ng kanyang war on drugs campaign. Dagdag pa ni Attorney Conti, kapansin-pansin na pareho rin ang mag-ama na hindi dumadalo sa mga hearings ng kanilang mga kaso. Sa panig naman ng pamilya Duterte, ipinauubayan nila sa kanilang mga abogado ang pagharap sa mga usapin. Umaasa rin sila na magiging patas ang paghawak ng mga otoridad sa mga kasong kinakaharap. 15 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali, itinuturing ng political analyst na si Arjan Aguirre bilang missed opportunities ang hindi pagdalo ni Vice President Sara Duterte sa impeachment hearings. Ito ay sa kabila ng mga imbitasyon ng Kamara de Representante sa kanya at sa kanyang legal team. Ayon kay Aguirre, sayang ang mga pagkakataong direkta sanang masasagot at makukontra ng pangalawang Pangulo ang mga sinasabi ng mga resource person sa naturang mga aligasyon.
Mariri nila na direktang sabihan ang mga iniimbitahang resource person na nagsisinungaling kung hindi naman totoo ang kanilang mga binibitawang claims. Lalo naman sa nasayang na oportunidad, lalo pa niya na nagkakaroon ng public traction o kaya naman ay lalo pang napag-uusapan ng publiko ang mga aligasyon laban sa pangalawang Pangulo. Tiyak din niya na naapektuhan ang opinyon ng publiko habang lalo pang lumalalim ang hearing ng House Committee on Justice. Sa kabila nito, naniniwala naman ang naturang profesor mula sa Ateneo de Manila na posibleng hihintay na lamang ng kampo ni Vice President Sara Duterte na umusad ang kaso sa Senado at yan ay kaugnay doon sa natitirang impeachment complaints. Batidaan niya ng kanyang kampo na marami silang kaalyado sa panig ng Senado kaya't posible na ito ang isa sa mga pinanghahawakan na posisyon ng Vice Presidente. Sa ulat pa ng ating mga reporters, ba tayo ng update mga kabombo. Ito si Justice Secretary Vida ay kumpiyansa na 99% may babalik daw sa Pilipinas si Saldico habang ang Department of Justice ay aminado na hindi tiyak kung may sasama itong siko sa pag-uwi ng delegasyon. Alamin natin ang mga latest information tungkol dyan. May balita si Bombo Grant Hilario. Kumpiyansa ang Department of Justice na maiuwi si former Ako Bicol Party List Representative Saldico sa Pilipinas mula sa bansang Czech Republic. Ayon mismo kay Justice Secretary Frederick A. Vida, 99% aniya siya kasiguradong maibabalik ng bansa na turampuganteng dating mambabatas. Subalit aminado siyang hindi maaaring makapagbitaw ng timetable o petsa kung kailan tiyak na magkakatotoo ang sinasabing pagbabalik ni former Congressman Saldico. Ayaw anyang pangunahan ng independence o gobyerno ng Czech Republic na may hawak sa jurisdiksyon ng dating kongresista sa kasalukuyan. Timetable, I cannot speculate on the timetable. Diba? I cannot speculate kasi ayaw din natin pangunahan yung independence at prerogatives ng Czech Republic. Diba? Ayaw natin, baka pag may sinabi tayo ay diba, hindi nila magandahin. So I would not speculate on the timeline. Confidence level, I'm 99% confident. Mapapabalik natin si former Congressman Saldico. Si Justice Secretary Frederick A. Vida kasama si Justice Chief State Counsel Dennis Arvinchan ay nasa Czech Republic ngayon upang makipagpulong sa mga otoridad o kinatawan ng nabanggit na bansa. Layon sa kanilang pagbisita na magkaroon at magbukas ng formal na dialogo sa pagitan ng Pilipinas at bansa nang sa gayon ay mapag-usapan ang patungkol kay former Representative Saldico. Prioridad anya ito ng kaguruan sapagkat nakataon rin ang atensyon ng taong bayan sa susunod na mangyayari kung tuluyan maiuwi na ang dating mambabatas. Habang patungkol sa pangamba o posibilidad na mag-apply si Saldico ng asylum, ayon sa kalihim ay titiyakin nilang mananalo pa rin ang pamahalaan at may babalik ng bansa ito. Maliwanag kung ano ang gagawin ng kanilang kampo at ng kanilang pamaraan, hindi natin kontrolado yun. Okay? Pero kung ano man yung plano nila na ayaw nilang humarap sa ating husgado, ito ay hindi papayagan ng gobyerno ng Pilipinas. Gagawin natin lahat ng pamamaraan. At titiyakin ko sa inyo, hindi mananalo tayo dito. May babalik natin ang akusadong si former Congressman Saldico. Inamin naman ni Justice Spokesperson Attorney Paulo Martinez na wala pang kasiguraduhan na sa pag-uwi ng kalihim at grupo sa Pilipinas ay kasama nila ang dating mambabatas. Di po natin masasabi, no? Just to echo Secretary Vida's statements, we cannot provide a timeline, we cannot say. It will depend entirely on what the Czech Republic, how the Czech Republic is willing to accommodate us. Diba? Again, with respect, for good respect sa kanilang batas. Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Ipinanukala ng Trump administration ang pagdaragdag ng firing squad, electrocution at gas asphyxiation bilang alternatibong paraan ng execution sa federal level. Ayon yan sa ulat ng Justice Department. Layunin itong tugunan ang kakulangan sa lethal injection drugs at matiyak na maipapatupad ang parusang kamatayan kahit may limitasyon sa mga supply. Bahagi ito ng hakbang ni Trump na ibalik ang federal executions matapos alisin ang moratorium ng nakaraang administrasyon. Sa kasalukuyan, higit 40 cases ang isinusulong para yan sa death penalty bagamat wala pang umaabot sa aktwal na execution. 3 lamang ang natitirang nasa federal death row matapos i-commute ng dating administrasyon ang karamihan ng sentensya. Umani naman ito ng batikos mula sa human rights group at ilang mambabatas na nagsasabi na ang mga naturang paraan ay malupit at hindi makatao. Gayunman, iginiit ng Justice Department ng United States na kinakailangan ng mga alternatibong ito upang maipatupad ang batas. At sa iba pang balita sa ibayong dagat, dumating naman sa Islamabad ang Iranian Foreign Minister na si Abbas Araghchi upang talakayin ang posibleng pagbabalik ng peace talks sa Estados Unidos sa gitna na nagpapatuloy na digmaan na nakaapekto nga sa global markets. Sinabi ni United States President Donald Trump na inaasahan niyang maghahain ng Iran ng alok na tutugon sa mga demands ng United States. Ngunit nilinaw ng Iran na wala silang planong direktang makipagpulong at idadaan ang kanilang mensahe sa Pakistan. Nakatagdan na bumiyahe naman ang mga envoys sa mga negosasyon doon sa White House para sa mga usapin. Nagpapatuloy itong tensyon na doon sa bahagi ng Iran sa may Strait of Hormuz na nakakaapekto naman sa pandaigdigang merkado. The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Fast Paradyo Bombo! Umapila ang Association of Southeast Asian Nations sa Myanmar para naman sa pagpapalaya sa lahat ng mga nakadetine sa naturang bansa. Ito ay kasunod ng pagpapalaya sa mahigit 4,000 na mga bilanggo nitong buwan ng Abril. Iginiit ng Regional Bloc ang pagkilala nito sa naunang hakbang ng Myanmar government na mapalaya ang libu-libong bilanggo na ikinulong sa loob ng pamamayani ng military regime. Gayunman ay binigyang diin ng grupo ang pangangailangan na isunod na rin ang mga nalalabing bilanggo tulad ng leader na si Aung San Suu Kyi bilang bahagi ng pagsusulong na rin ng tunay na pagkakasundo at kapayapaan sa kanilang bansa. Itinuturing din ng Association of Southeast Asian Nations na isang positibong hakbang ang pagbibigay ng amnestiya sa ilang nationals na nasa Association of Southeast Asian Countries at ang tuluyang ligtas na pagbabalik ng kani-kanilang mga bansa. Kasabay naman nito ay muling umapila ang naturang bloc para naman sa agarang pagtigil ng karahasan at hayaang makapasok ang iba't ibang civic groups upang makapaghatid ng humanitarian assistance. Patuloy na naninindigan ng regional bloc sa pagtataguyod sa 5-point consensus bilang pangunahing gabay sa pagresolba sa political crisis dyan sa bahagi ng Myanmar. Sa bahaging ito, mga Kabombo Star Nation, kuha pa tayo ng iba pang balitang tinutukan ng ating news team. 15,000 pesos across the board na aumento sa sahod ng mga guro. Malaking tulong ngayong panahon ng krisis. Pagpapatupad naman ng 3-term calendar sa mga paaralan, hiniling yan na isuspindi ayon yan sa grupo ng mga guro. Kuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Victor Yantino. Mariing iginiit ngayon ng Teachers Dignity Coalition na gawing prioridad ng pamahalaan ng paglalaan ng pondo para sa 15,000 pesos across the board salary increase ng mga pampublikong guro na inilarawan pa ng grupo bilang pinakamagandang paumuhunan para sa kinabukasan ng ating bansa. Ayon kay Teachers Dignity Coalition Chairman Benzo Basas, napapanahon na upang itaas ang sahod ng mga empleyado ng Department of Education lalo na't kabilang sila sa lowest paid government professionals. Ipinaalala pa ni Basas na batid ng kasalukuyang administrasyon ang pangangailangan ng mga guro. Even our president, no, when he was a senator, ay nag-file din naman siya ng salary upgrading bill. No? So, ibig sabihin, alam niya rin na hindi sapat at hindi dapat na nakapako doon sa salary grade 11 ang ating public school team. Ipinaliwanag niya na nasa
210 billion pesos lamang ang budget requirement para sa hinihinging aumento. Batay sa mga nakahaing panukala sa Senado at Kamara, ibinungkahi ng grupo na maaaring hatiin ang aumento sa 3 tranche kung hindi kakayanin ng isang bagsakan. Sa ganitong scheme naman, 6,000 ang ibibigay sa unang taon, susundan ng 5,000 at 4,000 piso naman para sa ikatlong taon. Binibigyang diin ng opisyal na napakaliit ng nasabing pondo kung ikukumpara sa ibang allocation ng Estado, partikular na ang 400 billion pesos na budget noong 2025 para sa flood control na nasasangkot lamang umano sa katiwalian at anomalya. Actually, kulang pa rin naman ito. Economically speaking, syempre, mahirap din naman po ito. No? Ang aming sweldo sa kasalukuyan ay nasa 31,000. No? So, daragdagan mo lamang ito ng 15,000. Diba? So, that would be, how much? That would be 46,000, I think. No? So, kulang pa rin ito, no? 46,000. Pero magpo-progress siya over the years. No? Kasi, as I have mentioned, no, over and above the SSL, no, yung salary standardization law na scheme ng gobyerno for all the government employees, no, ay nandyan pa rin naman. Dahil sa nalalapit na ang pamansang deliberasyon para sa 2027 budget, patuloy ang panawagan ng grupo sa gobyerno na patunayan ang pangako at malasakit nito sa sektor ng edukasyon sa pamamagitan ng mas maayos na kompensasyon at pag-aproba sa naturang dagdag sahod. Samantala sa ibang balita, umapela rin ang grupo sa Department of Education na isuspindi muna ang napipintong pagpapatupad ng 3-term calendar sa mga paaralan upang bigyang daan ang masusing pag-aaral at mas malawak na konsultasyon. Layunin kasi ng nasabing programa ng Department of Education na makatipid ang gobyerno at mas mapababa ang mapahabaho itong learning time ng mga mag-aaral. Gayunpaman, binigyang diin ni Teachers Dignity Coalition Chairman Basas na bagamat kinikilala nila ang magandang intensyon ng ahensya, hindi umano dapat idaan sa trial and error ang pambansang sistema ng edukasyon. Well, good intention. Napakaganda po nung layunin po ng program ng Department of Education. Pero para sa amin, wag na sana natin gawing trial and error. Ano po, para sa amin baka mas mainam ay magkaroon muna tayo ng piloting, no? Magkaroon pa ng mas malawak na consultation, no, among the stakeholders, especially our teachers, no? Kasi yung mga teacher ang nasa frontline na implementation nito kinakailangan naman yung mga teacher, no, hindi lang convinced, no, kinakailangan naman ay makita nila, no, na ito ay maganda at makita nila na ito ay makakatulong. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 28 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa kustudiya ngayon ang mga empleyado at ilang customer ng isang nightclub dyan sa Pasig City matapos ang isinagawang raid ng National Bureau of Investigation na nagbunyag umano ng human trafficking at nagresulta sa pagkakasagip ng mahigit 50 kababaihan. Samantala, nananatiling at large ang ilang top executives kabilang na ang asawa at anak ni dating Representative Mike Defensor. Ayon nga sa National Bureau of Investigation, kabilang sa mga hinahanap pa ay sina Julie Rose Defensor at Miguel Gabriel Defensor kasamang iba pang mga opisyal ng naturang kumpanyang konektado sa establishmento. Sa kabilang ng naturang mga development, naaresto naman ang ilang managers, staff at 4 na customers na isinagawa yung operasyon noon pang 21 ng Abril. At batay sa investigasyon ay ginagamit umano ang naturang lugar bilang nightclub, karaoke lounge at hotel kung saan ay inaalok ang mga babae na tinatawag na customer care assistants para naman sa sexual services na umaabot sa 10,000 hanggang 20,000 ang kabayaran. Isinagawa ang raid matapos naman ng surveillance at undercover operations ng National Bureau of Investigation kung saan ay nakumpirma ang umano'y illegal na aktibidad. Nakumpiska rin ang mga pera, records at hinihinalang illegal na droga sa naturang lugar. Inirekomenda ng National Bureau of Investigation ang pagsasampa ng kasong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act
at ang Comprehensive Dangerous Drugs Act laban sa mga sangkot na individual habang patuloy naman ang paghahanap sa iba pang mga sangkot sa naturang krimen. Sa iba pang balita, mga kabomot Star Nation, panibagong phreatic eruption naman ang naitala sa Bulkang Taal kaninang madaling araw, Abril 25. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, naganap ang mga pagsingaw mula 1:57 ng umaga hanggang 2:00 ng umaga sa main crater na nakuhanan gamit ang kanilang thermal camera. Umabot sa 150 to 200 meters ang taas ng usok na ibinuga ng bulkan, ngunit nananatili sa alert level 1 ang Taal. Samantala, kaninang 8:30 ng umaga ay nakapagtala rin ng ash emission ang Bulkang Kanlaon na nagbuga naman ng usok na umabot sa 300 meters. Sa kasalukuyan, nananatili sa alert level 2 ang Kanlaon dahil yan sa patuloy na pagtaas ng aktibidad at posibilidad ng mga phreatic o minor explosive eruptions. Matatandaang parehong bulkan ay kabilang sa mga aktibong bulkan ng bansa na may kasaysayan ng mapanganib na pagputok gaya ng Taal eruption noong Enero taong 2020 at ng Kanlaon eruptions noong taong 2017. Pinapayuhan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang publiko na manatiling alerto at umiwas sa danger zone ng mga bulkan upang maiwasan ang panganib. The Bombo Radio, Energy Conservation Advocacy. Ugaling patayin ang ilaw kapag walang tao sa kwarto. Kahit ilang minuto lang, kung tuloy-tuloy ito araw-araw, malaki ang matitipid sa kuryente. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita sa Bombo Network News. Nagbabala ang Department of Agriculture sa posibilidad ng isang Super El Nino sa huling bahagi ng 2026 kasabay ng tumataas na gastusin sa produksyon dulot naman ang mataas na presyo ng fuel. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Theo Laurel Jr., tiyak nang makakaranas muli ng El Nino phenomenon ng bansa at ang tanong na lamang ay kung gaano ito kalakas. Batay sa data ng State Weather Bureau ay lumalabas na 92% ang posibilidad ng moderate hanggang strong El Nino sa ika-4 na quarter ng taong 2026. Sinabi naman ng Philippine Rice Research Institute na may ilang global models na nagpapakita ng posibleng Super El Nino na maaaring magdulot ng matinding kakulangan sa ulan at yung stress na maaaring idulot sa water supply ng mga sakahan sa iba't ibang lugar. Dahil dito ay naasahan ng Department of Agriculture ang mga ahensya na magtutulungan upang makapaghanda sa worst case scenario, kabilang na ang pagtatanim ng mas kakaunting water intensive crops at yung pagbabago ng planting calendar at ang pagpapalawak ng irrigation systems upang mawakasan ang epekto ng naturang phenomenon para sa ating sektor ng agrikultura. Samantala, pinalakas naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga hakbang ng administrasyon para protektahan ang ekonomiya at palakasin ang kampanya kontra korupsyon kasabay ng serye ng mga pagtitipon ngayong linggo. Pinangunahan ng Pangulo ang 4th Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport o itong tinatawag na Uplift Committee meeting upang talakayin ang mga hakbang laban sa inflation at pabago-bagong presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Ayon sa ulat ng pamahalaan, mahigit 24,000 overseas Filipino workers na ang nabigyan ng tulong habang libo-libo ang na-repatriate dahil sa krisis sa Middle East. Tiniyak din ang sapat na supply ng langis na aabot umano sa mahigit 50 kada araw. Samantala, mahigit 977,000 naman ng mga public utility vehicles na ang nakatanggap ng fuel subsidies at transport assistance, bahagi ng hakbang ng gobyerno upang maibsan ang epekto ng mataas na gastos at operasyon sa pamasahe. Giit ng Administrasyong Marcos, layunin ng mga hakbang na ito ang sabay na pagpapatatag ng ekonomiya, pagbibigay proteksyon sa mga mamamayan at pagpapalakas ng transparency and good governance. Samantala, pinag-iisipan naman ni Senator Robin Hood Robin Padilla ang tuluyan ng paglayo sa politika kasama ang posible na pag-alis na sa Pilipinas. Ayon kay Senator Padilla, wala siyang nakikitang future sa kasalukuyang sistema ng politika.
dito sa ating bansa. Sa isang pahayag nga ay sinabi nitong aminado siya na hindi siya naniniwala sa kasalukuyang sistema at mas pipiliin pa umano ang mag-focus sa kanyang pamilya. Kasabay nito ay pinag-iisipan na umano nitong si Senator Padilla ang posible na pananatili sa ibang bansa. Pinaplano niya ang posibleng pananatili sa ilang bansa tulad ng the Netherlands at Germany. Ikinukonsidera din ng senador ang mga bansang Iceland at Brunei. At kung maalala mga kabombo, nanalo si Padilla sa 2022 national at local elections at bulsa niya ang pinakamaraming bilang ng boto kumpara sa mga nakaraan na tumakbo sa pagkasenador. Ayon pa sa mambabatas ay ibinibenta na rin niya ang ilang mga property sa kagaya ng kanyang property dyan sa Fairview, Quezon City para naman magamit bilang pondo para sa potensyal na relocation sa ibang bansa. Sa iba pang balita, mga kabombo at Star Nation, naghain sa Senado ng Senate Bill No. 2066 o Social Media Safety for Children Act na layong ipagbawal ang paggamit ng social media sa mga batang wala pang 16 na taong gulang upang maprotektahan sila mula sa online risks. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, pangunahing layunin ng panukala ang pangangalaga sa mental health at kaligtasan ng mga kabataan sa gitna ng lumalawak na impluwensya ng digital platforms. Nanawagan siya ng agarang aksyon upang maiwasan ang paglala ng problema. Sa ilalim ng panukala, obligadong magpatupad ng mas mahigpit na age verification systems ang social media companies at maglatag ng mekanismo laban sa pag-iwas sa mga restriksyon kabilang ang parusa sa mga lalabag. Isinusulong din ang parental guidance features upang mas madaling ma-monitor ng mga magulang ang online activity ng kanilang mga anak habang makikipagtulungan naman ang Department of Information and Communications Technology, Department of Education at iba pang ahensya para sa implementasyon sakaling maging batas na ito. Sa puntong ito ng ating balitaan mga kabombo at mga ka-Star Nation, ako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Unahin ko dyan sa bahagi po ng Western Visayas, yung heat index sa ilang area dyan sa Western Visayas umaabot to dun sa danger level. At yan ay nairehistro muli ngayong weekend. Ang State Weather Bureau ay merong mga paglilinaw naman sa posibleng maging epekto ng El Nino phenomenon ngayong taon. Yan at iba pang mga balita hatid ng Bombo Radio Iloilo. Umabot sa mapanganib na level ang heat index sa ilang lugar sa Western Visayas ngayong weekend kahit hindi pa ito bahagi ng El Nino phenomenon na nauna na ang inanunsyo ng State Weather Bureau. Ayon sa forecast ng ahensya, nasa pagitan ng 42 degrees Celsius hanggang 47 degrees Celsius ang heat index sa ilang lugar sa rehiyon ngayong Sabado at bukas, araw ng Linggo. Kabilang sa mga lugar na tinukoy ang Rojas City at Mambusaw sa Capiz, pati na ang Iloilo City at ang Dumangas naman sa lalawigan ng Iloilo. Ayon sa classification ng ahensya, ang heat index na nasa pagitan ng 42 degrees Celsius at 51 degrees Celsius ay kabilang sa danger category kung saan posibleng makaranas ng heat cramps at heat exhaustion at may mataas na posibilidad ng heat stroke kapag matagal na na-expose sa init. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Dr. Nathaniel Servando, ang administrator ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, sinabi niyang nananatili pa rin ang El Nino Southern Oscillation o ENSO neutral condition. Gayunpaman, may mga lugar na nakaranas na ng dry spell at tuyong kondisyon dahil walang ulan mula pa noong Enero. Nilinaw niya na ang init na nararanasan ngayon ay hindi pa bahagi ng El Nino at inaasahan pa ngang magkakaroon ng mga pag-ulan sa Mayo. Nauna nang sinabi ng ahensya na may 79% na posibilidad na maranasan ng El Nino sa June, July, August season. Ngunit inaasahang mararamdaman ang kakulangan sa ulan o epekto nito sa huling bahagi ng taon hanggang sa unang bahagi ng 2027. Normal pa ang tinatawag nating El Nino Southern Oscillation, so hindi pa nasa neutral ang condition, but may mga areas na nakaranas ng dry spell or droughts.
in many areas, hindi lamang sa Luzon, but ang matinding tagtuyot ay naranasan sa Luzon, but may mga areas sa Visayas na nakaranas ng dry spell. It's because the past 2 to 3 months, medyo less ang rainfall sa pangkaraniwan, hindi ganong umulan. Si Dr. Nathaniel Servando ang administrator ng State Weather Bureau. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito naman protektor ng mga Chinese nationals na nagpapatakbo ng illicit cigarette factory sa Bago City, Negros Occidental, isa umanong pulis. Ayon yan kay Interior Secretary John Vic Remulla. May balita dyan ng Bombo Radio Bacolod. Kinumpirma ni Interior Secretary John Vic Remulla na isang pulis na may ranggo na police major ang protektor ng mga Chinese nationals na nag-ooperate ng factory ng illicit cigarettes sa Bago City, Negros Occidental. Sa press conference ni Remulla sa Bago City kahapon, inihayag nito na ang pulis na hindi pa pinapangalanan ay nasa Bacolod City, ngunit ito ay hindi personnel ng Bacolod City Police Office. Kamakailan lamang na-recover ng otoridad ang 3 loader machines, 3 packaging machines at assorted paraphernalia na ginagamit sa paggawa ng iligal na sigarilyo. Ito ay matapos isagawa ang raid sa LT Besanias Trading Corporation na nagpapakilalang rice retailer, wholesaler sa Purok Rosas, Barangay Kalumangan, Bago City noong Abril 21. Naaresto ang 9 na Chinese nationals na sina Fugong Jiang, Wu Jiankun, Suki, Li Hong, Yi Jun, Ayak, Tanjing, Wu Xiaobin at Aaron Chen, habang si Pan Songqing naman ay at large. Ayon kay Remulla, ang mga Chinese nationals ay walang passport at iba pang travel documents. Aniya, ang mga ito ay may koneksyon sa isang kilalang wanted person. Ang mga Chinese nationals ay mahaharap sa kasong Anti-Agricultural Sabotage Act at trafficking in person. Active police major. He is now in central custody. He is being processed at ilalabas namin ang pangalan niya in due time. Pero active police major siya. Mula rito sa Bago City, Negros Occidental, para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mia May Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala sa karagdagang balita, paggamit ng diplomatic channel at sa pamamagitan ng tulong ng mga ambassadors ay pinaka-epektibo raw na paraan upang maibalik ng maayos dito sa Pilipinas si former Representative Elizalde Co. Alamin natin ang kabuuan ng naging panayam ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Dismayado ang isang kilalang eksperto sa international law sa mabagal na aksyon ng pamahalaan upang maibalik sa Pilipinas ang dating kongresista na si Zaldi Co na ayon mismo kay Pangulong Bongbong Marcos ay nasa kustodiya ng mga otoridad sa Czech Republic. Ayon kay Ralph Sarmiento, dating Dean ng College of Law sa University of St. Lasal, Bacolod at consultant ng ASEAN Regional Forum, na ang pinakamadali at mabisang paraan ay ang agarang pagbuo ng isang diplomatic team na magsisilbing tulay sa formal na negosasyon sa pagitan ng dalawang pamahalaan. Kung mapapatunayang nasa Czech Republic si Co, dapat agad makipag-ugnayan ang Pilipinas sa pamamagitan ng opisyal na diplomatic channels. I've already been explaining that yung fastest, most effective mode would be diplomatic negotiation. And that is for the Philippine government to send representatives to the Czech Republic and then to negotiate for deportation or surrender ni former Congressman Zaldi Co back to the Philippines. Hindi pwede rin yung mag-request ng extradition, but extradition is not a matter of obligation on the part of the Czech Republic kasi wala tayong treaty sa kanila. So there can be voluntary, pero hindi na kasi kung magbo-voluntary ka, it would now be deportation. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo and Celeste. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang away nila Vice President Sara Duterte at Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dahilan umano sa kalagayan ngayon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte at pag-withdraw sa International Criminal Court malaking pagkakamali. May mga report ang Bombo Radio Butuan.
Nilinaw ng isang legal expert na nagsimula ang problema ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong nag-away ang kanya anak na si Vice President Sara Duterte at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Attorney Reyes del Rosario, na kung hindi sana nangyari ang kanilang away, siguradong hindi papayag si Marcos Jr. na hulihin ang dating Pangulo at dalhin sa International Criminal Court o ICC. Ito ay dahil hindi pwedeng pumasok sa Pilipinas ang International Criminal Court kung walang pagpayag sa administrasyon dahil hindi na tayo miyembro sa nasabing tribunal. Habang nakita naman ni Attorney Rosario na malaking pagkakamali ni dating Pangulong Duterte ang pag-withdraw sa International Criminal Court sa paniniwalang maabsuelto ito. Sa halip ay naputol ang komunikasyon sa tribunal. Kung hindi sana naputol ang komunikasyon ayon sa kanya, maaari pang makipag-negotiate o makiusap sa International Criminal Court na dito na lang sa bansa litisin ang dating Pangulo dahil gumagana naman ang criminal justice system. It all started nung nag-away talaga si President Bongbong Marcos at saka si VP Sara Duterte, because I don't think kung hindi sila nag-away, napapayag si Marcos or si BBM, si President BBM, na ipahuli si Rodrigo Duterte within our locality. Ito yung problema dito. Number one, akala kasi ni Rodrigo Duterte na kapag mag-withdraw na tayo sa ICC, ma-absuelto na siya. And upon that withdrawal, dito tayo nagkakaproblema ngayon. Since hindi na tayo member ng ICC, we don't have a place anymore to negotiate with them. No, we don't have the status anymore para kausapin si ICC or sabihin kay ICC na we can already pursue that. At yan ang balita galing dito sa himpilan ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania nag-uulata, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Samantala mga kabombo, yung top notcher sa March 2026 Physicians Licensure Examination, hindi niya raw inakala na siya pala yung name withheld na unahong inanunsyo ng Philippine Professional Regulation Commission. Yung ama naman ng naturan hong top notcher ay naging emosyonal nang makumpirma ang naturang balita. Yan at iba pang kwentong nakapaloob dyan sa ulat ng Bombo Radio Baguio. Hindi pa rin umano makapaniwala hanggang sa ngayon si Dr. Erwin Ken Parsaso na siya ang top 1 sa March 2026 Physicians Licensure Examination. Sa panayam ng media, sinabi niyang speechless pa rin siya at hindi pa rin lubos maisip na siya ang nasa name withheld na unang inanunsyo ng Professional Regulation Commission. Ayon sa kanya, ang tanging hiling lamang niya ay makapasa sa exam, ngunit hindi niya inaasahan na siya ang magiging top 1. Dagdag pa niya, bonus na lamang umano ang pag-top sa board exam. Ibinahagi rin niya na noong lumabas ang resulta, nag-pop up ang mga congratulatory messages para sa kanyang mga kaibigan at batchmates sa review center, ngunit wala ang kanyang pangalan. Dahil dito, nakaramdam siya ng matinding lungkot at inakala niyang hindi siya pumasa. Hindi rin niya naisip na siya ang nasa name withheld at wala rin siyang kaalam-alam tungkol dito. Inisip pa umano ni Parsaso na kukuha siya muli ng exam sa Oktubre. Inamin niya na no joke ang exam dahil napakaraming topics ang kailangang pag-aralan at isaulo gaya ng anatomy, biochemistry at pharmacy. Dagdag pa niya, ang mga sleepless nights niya sa pag-aaral ay lalo pang naging hamon dahil kailangan din niyang alagaan at patulugin ang kanilang baby. Sobrang hirap para sa akin ang pharmacy at anatomy. So para sa akin, sobrang hirap. Lalo na nung lumabas si baby namin. So yung mga sleepless nights ko, imbis na sleepless nights dahil sa pag-aaral, ang nangyayari sleepless nights kasi kailangan ko siyang patulugin. No? Lalo na pag may night duty si wife kasi working din naman siya.
So ako ang magpapatulog, mag-aalaga kay baby. So ayun, mahirap ang struggle is real. So Nang tanungin kung paano niya nalampasan ang mga hamong ito ang kanyang naging tugon. inisip ko yung family ko, inisip ko yung mga sacrifices ng mom and dad ko. So nag-abroad sila para lang may paaral kami. Samantala, hindi umano may larawan ni Joselito Retuya Parsaso, ama ni Dr. Erwin, ang kanyang nararamdaman sa pagiging tapuan ng kanyang anak sa Physician's Licensure Examination. Ayon kay Joselito, nagyakapan sila at napaiyak nang mabalitaan na ang name withheld ay ang kanilang anak. Idinagdag pa niya na noong una ay inakala nilang isa itong kalokohan o scam hanggang sa kinumpirma ito ng universidad na pinagtapusan ng kanyang anak. Ibinahagi rin ni Joselito na bumalik sila sa Pilipinas mula sa Amerika upang ipagdiwang ang binyag at karawan ng kanilang apo ni Erwin sa susunod na buwan. Ngunit sa hindi inaasang pagkakataon, nadagdagan pa ang kanilang selebrasyon dahil sa pagiging top 1 ng kanilang pangalawang anak na si Dr. Erwin. Tinawagan siya from school nila sa Dagupan, I assume. I don't know kung sinong tumawag sa kanya na in-inform sa kanya na ikaw yun, yung name withheld. So ikaw yung nag-tap sa nila. So yun, naniwala na siya. Umuwi siya kaagad. Yun, wala, niyakap na lang kaming mag-asawa ng nanay niya. Mula dito sa lungsod ng Baguio para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Samantala, dyan sa bahagi ng South Cotabato, may itinayo po na impounding facilities bilang paghahanda sa posibleng epekto ng matinding El Nino. Sapat na tulong naman sa mga magsasaka, tiniyak ng lokal na pamahalaan. May balita ang Bombo Radio Coronadal. Tiniyak ni South Cotabato Governor Ronaldo Estamayo Jr. na walang dapat ikabahala ang mga residente sa lalawigan sa banta ng El Nino na inasahang darating sa buwan ng Hunyo ngayong taon. Ayon sa gobernador, handa ang lokal na pamahalaan na tumugon sa pangangailangan ng mamamayan lalo na sa sektor ng agrikultura. Prioridad ng probinsya na maibsan ang epekto ng tagtuyot upang maiwasan ang matinding pagkalugi ng mga lokal na magsasaka. Bilang bahagi ng mga proactive na hakbang, binigyang diin ni Tamayo ang pagpapatayo ng mga impounding facilities malapit sa mga ilog. Ang mga pasilidad na ito ay magsisilbing imbakan ng tubig na magagamit sa irigasyon upang matiyak na may sapat na supply ng tubig ang mga sakahan kahit sa gitna ng matinding init. Samantala, patuloy ang mahigpit na monitoring ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga pinakahuling weather updates. Kasabay nito, hinikayat ng pamunuan ng publiko na magtipid ng tubig at iwasan ang mga aktibidad na maaaring maging sanhi ng sunog dahil sa tumataas na heat index. Nagpaalala rin ang gobernador sa publiko, partikular na sa mga driver at mga manggagawang nasa lansangan na mag-ingat sa mga sakit na dala ng mainit na panahon. Pinayuhan ang lahat na manatiling hydrated at maging alerto sa mga paraan kung paano maprotektahan ang kalusugan laban sa banta ng heat stroke at iba pang karamdaman. Sa tingin ko wala tayong dapat ipag-alala. Lumalabas ngayon na balita na paparating yung El Nino. Marami na tayong pinagdaanan na sinabi El Nino mula pa noong 2010 nung naging mayor ako hanggang ngayon. Pero lahat naman ito ay nalampasan natin. Preparado naman ang lokal na gobyerno. Maliban sa meron tayong mga impounding facilities na ginawa malapit sa mga ilog para naman hindi mapituan yung ating mga sakahan at mga gulayan meron tayo. Yung provincial government kasama ng mga municipal at city government ay gumagawa rin ng paraan na hindi mapiktuhan yung pamumuhay meron tayo. Mula dito sa Bombo Radio Coronadal, ako si Bombo Nicolas Morales para sa the number 1 most trusted source of news and information. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Pinoy filmmaker wagi bilang Best Director sa 23rd Asian Film Festival dyan sa may Rome, Italy. May report ang Star FM Manila. Wagi ang proud Romblamanon at Pinoy filmmaker na si Direk Ryan Machado ng Best Director Award sa 23rd Asian Film Festival sa Rome, Italy.
Ito ay para sa kanyang pelikula na Raging na tumatalakay sa isang sektor ng lipunan na naaabuso at walang boses. Sa naging eksklusibong panayam ng 102.7 Star FM Manila, ibinahagi ni Direk Raya na nais rin niyang mabigyan ng boses ang kanyang probinsya, ang Romblon, dahil nakararanas din umano ito ng mga stereotype, kaya niya ginawa ang pelikula. Ito namang Raging ay kwento din ng isang sektor sa lipunan na naaabuso tapos walang boses para maghanap ng kanilang katarungan. Dahil gusto ko ring magkwento tungkol sa amin sa Romblon. Gusto ko ring parang bigyan din ng boses yung aming probinsya na madalas din ay nakakaranas ng stereotypes sa media dahil madalas sinasabi nila na ang Romblon ay maraming marmol tapos marami daw mangkukulang. So gusto kong itama na yung ganoong notion na ang aming lugar ay meron ding sariling kwento at mayamang kultura at may mga issue din na kinakaharap na kailangan pag-usapan. Ito rin yung nais kong ikwento bilang isang Romblomano. Ang Raging ay official entry din sa Cinemalaya 2025 na nanalo ng Best Cinematography at Best Sound Design at naging parte rin ng film festival sa iba't ibang bansa. Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas o Mindanao. Maaring tutukan ang mga update ng ating mga balita sa pamamagitan ng ating mga himpilan at nariyan din ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Kaya naman, dyan sa Visayas region, available at masusubaybayan natin ang mga palatuntunan ng Bombo Radio at Star FM. Unahin ko yung probinsya ng Iloilo. Nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Kung kayo naman ay nasa bahagi ng Negros Island, available naman po sa ating mga palatuntunan, mapapakinggan at mapapanood ang mga programa ng Bombo Radio at Star FM Bacolod. Habang dyan sa Central Visayas, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Cebu. Doon naman sa probinsya ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Habang dyan sa bahagi po ng Aklan, nariyan naman ang Bombo Radio Kalibo. At doon sa Eastern Visayas, available din at masusubaybayan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos mga Kabombo Star Nation, narito sama-sama tayo in union with the prayer vigil for peace. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa gihapon kapuri mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby diri sa bahin karon sa aton sining pagpangalagad. Kay may ara kita sa ipakigbahin sining mayong balita para sa aton sining mga kulturan diri sa syudad sa Iloilo. Ang syudad sa Iloilo naka-acquire sa muning pinakauna nga unit sa e-garbage truck. Kung sa niinti, maghambang ka e-garbage truck, electric powered garbage truck. Bali, ano ni siya? E-truck ini siya. Sa aton sining mga kabumuhay na nagagamit sa gatong or fuel. Sa aton sining mga kasimanwa, naga-operate na bala ini kag ano ang specifications sa sinimanwa o tisang yapon ini sa pagpasanyog sa garbage collection kag pagpasiguro man nga ang syudad sa Iloilo mapabilin nga matinlo sa aton sining mga kulturan. Sa linya naton si Engineer Neil Ravena. Sir Engineer, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon. Yes, Bombo Cham, mayong ugto, tagpalamati isang lubuhan na isa ugto. Interesado gid karon ang aton sining mga listeners and viewers sa mga taga-syudad sa Iloilo kag basi mainteresan man sa makabati kag subong man makakita makalantaw sa aton sining pag hinunanon with regards sa sining electric powered garbage truck nga na-acquire sa syudad sa Iloilo. Engineer Ravena, sir, pwede mo kami mahatagan sa dugang sining mga impormasyon na tuhoy sini? Yes, Bombo Cham, no, nag-abot kahapon ng aton electric powered no garbage truck, no. Purposely this is to collect sang food waste, no. Gintingwaan ta gid ni kay since ang Iloilo City was named as the UNESCO Creative City of Gastronomy. So isa ini sa aton nga need, no, nga may ang food waste nato dapat may naga-collect pa, especially sa hotel and restaurant management nato diri sa city, no. So in partnership with the European Union and United Nations Development Program, nagkadto na diri ang EU ambassador, no. Nagbisita na di siya and we discuss sa iya ang aton solid waste management system and isa ina, no, sa inhatag nila, no, nga assistance sa aton nga nakaangot sa aton nga diri, no, nga being the UNESCO na city for gastronomy and at the same time Bombo Cham, isa sa mga ginaproblema tagid, no, ang mga oil and grease, no, nga nagalabot sa aton nga drainage system, no, nga wala sang treater kag naga-collect sila nga mga ano, no, mga special waste. So nag-angot na kita sa aton nga Hotel Restaurant Association. This is to ano, no, to set ko na paanong scheduling ang collection system na i-plastan naton sa ila para nga maging applicable kag efficient ang ini nga truck naton, no, kag timely siya nga ang aton subong nga oil price crisis hindi lang sa syudad ng Iloilo, kundi sa bilog na kalibutan, kundi maka-operate kita, no, without the ano, no, the crudo kag gasolina nga needed sa aton nga equipment Bombo Cham. Ginagamit na ini subong engineer? Wala pa kay ang delivery sang kahapon, wala sang ano, no, sang
technician nga nagaupod no and deliver lang gid siya. We will schedule pa sang sang how to operate sini nga salakyan. That is the part sang terms of reference ni ginatag sang United Nations Development Program. Mga balikaw nga ginhatag free ini way sa may ginbayran diri ang syudad. Yes, no, I would like also to emphasize sila, no, pasalamat kita sa atong partner sa EUJEP, the UNDP, nagabalor ini isang 6.6 million pesos, no, na ginhatag lang, no, sang UNDP. So, para yun sa aton. So, this is a grant, Bombo Cham. All right. Now, luyag ako mag dig deeper sa sining e-garbage truck collection truck or kung anong specific ang tawag sinadiri nato ni Engineer gani? Collection truck. Anong capacity or pila ang capacity sining mamatipon yang food waste engineer sa isa abi ka trip or sa isa ka adlaw? 2 tons, no? Ang iyang capacity, maximum capacity. So, duwa ka tonelada Bombo Cham kag dalo ni na, no, sa aton nga facility dito sa Kalahunan, no, sa aton nga ginobraman nga vermicomposting plant, no, nga finance man ni UDEP kag ni UNDP. So, pasensya sa mga nagapanyaga subong engineer, magambang ka food waste, di ba? Amo ni siya ang damog, ang mas pinaka-common nga tawag na diri sa aton, diri sa bahin sang syudad kag probinsya man sa Iloilo. Bali tipunon ang tanan sini nga damog. Paano naton ikuhaon ini halin sa mga establishments or sa sa mga restaurants? Yes, Bombo Cham, no, muna siya, no, ang aton local dialect sa damog, i-collect naton ina siya by separating it at source, no, meaning to say i-separate mo na siya nga daan para ma-collect siya separately kay amo ni ang actually Bombo Cham, amo gini ang pinaka smelly, no, sa aton nga sa tanan nga waste product, no, sang aton nga mga household or commercial establishment. Amon man siya ang pabaho gid, no, so dapat kina-separate siya kaya sa source gid dapat nga hindi iya ma-contaminate, no, ang other nga waste naton. If you could notice yung mga plastic, mga recyclable material, basta wala lang siya, no, hindi sa soil, wala siya manansang damog or sang food waste, wala siya sang baho, no, ang plastic naton nga basura hindi kini magbaho. Kung bisan kadugay, basta naka-separate, no. So this is one way of practicing na sang segregation at source that will be able to separate na sang organic waste, especially ang food waste sa Bombo Cham. You might mention bala kagina, engineer, parti sa mga oil grease ganib lang naga-diretso sa aton sini mga drainage nagabalagtik, naga-cause sang paggasupon dira, no. That is why kung kaysa may mga naga-overflow ang aton sini nga mga drainage system bangod sini mga nagbalagtik nagtilig sini nga mga oil mga discharge from different establishments, no. Bali diri tingob na di sila kita bisili nga may separate pa ang posible nga magbagtik or magtig-a ululupod na diri sila tanan kutob sa nga food waste ululupod na di sila, engineer. Yes, usually ang aton nga oil and grease may siya, may waste trap na siya mo. May oil and grease trap na siya usually sa ila nga mga sink, no? So, bumutyap amo na isa naton nga gina sa ila kay kung kaisa kung makuha nila sa ila waste trap i-impon po nila, no, sa sa bilog nila nga solid waste nga container. So dapat i-separate siya kay kuwaon ta na siya separately and could be turned into another, no, nga product, no. So amo nang aton gina-emphasize sa ila. Actually may mga meeting orientation na kita sa hotel and restaurant para nga ma-plaster naton sang maayo sa ila, no, kay there will be training sa sining nga equipment para kung paano sila i-collect at paano i-accept, no, sang truck naton nga
nga makolekt sila tanan. Kag Bobocham, ang mga drainage system ta may na-monitor kita ya. Kay isa ako sa nag-upod sang una sa pag-check na no sa mga drainage system. Kag may mga areas kita nga na-identify nga may ara gid no sang oil and grease nga nagtiriga sa drainage system. The reason why nga hindi mag-flow ang mga office makibot lang na ang Facility Conservation Office nga ang drainage system talangkoy hasta sa outfall pero hindi mag-flow ang tubig. It's because nga may mga nagtiligaan na no nga oil and grease nga waste nyara sa atong drainage system. All right, and magluwas ini sa training kung paano i-extract dito mga food waste ini or paano i-collect I do believe sa mag-operate sini lakip na diri or may ara na katanganaan yang tawo nga dedicated para nga mag-operate lamang sa sining e-garbage collection or collector engineer? Yes, no. We will assign sang driver and technician no nga mag-upod sa iya that will be the one that the operate gid no sang iya nga function sa collection system no. Kasi yung driver ma-drive man lang sa sang truck. However, needed ang technician nga mag-operate sang separation no sang food waste naton. So amo nang aton nga i-set up para nga ma-plaster naton mayo sa aton siyudad Bobocham. Masarangan kay kadamo-damo sang mga establishments, particularly mga hotels, resto bars, kadamo adan diri sa siyudad sa Iloilo. Masarangan ayhan sa isa lang kabilog nga i-garbage truck ni engineer or may mga plano nga madugangan ini in the near future? Yes, a good point kagid Bobocham no. Kay kung after nga ma-plaster namon kung mag-operate ng ini nga truck, then from there we could conclude nga we needed no another equipment. So I will be recommending sa mayor no nga mag-ano no nga mag-purchase liwat sa among nga truck kag malantaw naton nga kung mag-operate na gid kag efficient siya no sa collections of food waste, then we could add no until such time nga maubos na gid ang mga food waste diri sa datong Iloilo. Ano ka made of ano gani ni siya? Anong iya sini nga brand gani engineer? I think the kay ang UNDP may separate na sila nga nga procurement process. Made in China sa Bobocham no. Kung na-check ko nga mahal siya mo. For China nga brand niya 6.6 million, so meaning to say may gid ni siya maayo ning quality ginatag nita. Yes, quality man siya bi hindi ibot silingon nga kay kumo made in China dasig sini mga guba but quality man siya engineer. Yes Bobocham. May quality gid. All right, now lastly siguro engineer may mga last time to may mga nakita man kita kag hindi lang last time kundi masami man naton magyan sa dalan ining mga automatic bala nga nagapang silhig, may nagapang brush nga no iyaman sang aton sini nga nagapang limpyo man sa dalanon naton mga sagbot nila, and of course ara-ara gayagya po naton sini mga street sweepers. Kay kumo nga naga-evolve man kita karon ang technology naton nga naga-evolve man ti isa ini sa makabig naton iya nga another man sini nga pag kung sa mga tinaga pa pag-rise up man sa mga ginagamit nga teknolohiya sa city government para nga mapayo pag ang serbisyo naton sa pumuluyo? Yes, Bobocham, actually nakita no para na sa procurement stage ang process. We will have another no kung may nakita ka mga street sweeper truck ang Iloilo City, there will be another nga sweeper equipment nga electric powered man pang plaza siya kag pang esplanade no. Actually ara na sa procurement process ipakita namon man sa inyo no kung sa ulihi mababakal na sang city, and ang ini siya hindi man alin kwarta sa siyudad no, may ara kita nga benefits coming from the coal-fired power plant being the host city. So dra ko na gin-charge no ang ining nga equipment, electric vehicle para nga magamit man naton Bobocham sa public plaza sa aton mga esplanade kay
Hindi siya makasulod sa ang aton sweeper truck, hindi makasulod sa aton nga mga plaza kasi mabugat siya kag dako. So we will be having another nga equipment nga electric powered para inaya sa esplanade sa public plaza Bumbocham. All right. Sige, siguro sa mga dugang pagiging mga informasyon later on kung matigayon na ini engineer liwat magapakigangot kami sa imo para nga plastar ka mapabaluta man sa mga kauturan naton diri sa syudad kag probinsya man sa Iloilo basi kung interesado man sila in the near future. Once again, thank you so much and good afternoon, Engineer Ravena, sir. Yes, Bumbocham, madamo nga salamat kag mayong ugtos sa palamati isang bumbuan na ito dira sa Bumbo. There you have it, si Engineer Neil Ravena sa General Services Office. At the same time, sakop yung man isabay sa City Environment and Natural Resources Office. So, electric-powered garbage truck. Mag-collect sa food waste. Sa aton sini nga mga kasimanwa, diri sa syudad sa Iloilo, tapos lang kay siyempre may ara man sa driver ini. May technician nga upod, no? Sa aton sini nga mga kabombo amo ni ang mga collect sa mga food waste diri sa palibot sa syudad sa Iloilo, and eventually sa aton sini mga kulturan ang bal ni Engineer Neil Ravena basi madugangan pa ini, no? Ini gali libre nga ginhatag sa syudad sa Iloilo ay sa binahiran diri sa syudad sa Iloilo. Siguro later on kung may gaston maintenance, no? Kag siyempre ang pag-charge siya sini sa aton sini nga mga kasimanwa 2 tons, 2 tonner ini sa aton sini mga kultura nagabalor sa 6.6 million na pesos sa aton sini nga mga kasimanwa in the process pa sa pag mambal sini nato in the process pa ang kung paano i-collect, no, ang mga food waste, no, sa tagsa sini ka mga establishmento, mga restaurants, hotels, so on and so forth sa aton sini karon nga mga tagpalamati. Kag namo pa sa mga equipment pagid nga natalana sini nga abot man diri sa bahin sa syudad sa Iloilo, no, para iya nga mas mapanami pagid ang serbisyo sa mga pumuloy sa syudad kag siyempre ang isa sila diri sa mga nagakadapat man siniya nga kung saniin kung ano bala dira ka ma-invest ang kalimpyo, no, sa aton siniyang palibot siyempre isa man sa mga nangin na problema amo to ang bali Engineer Neil Ravena mga mumho o propasin sa mga nagakaudra mga damog bangod nga ginabuslog lang dira ini man ang nagakos sang pagbara sang aton sini nga drainage system kag kibot lang kita nga bago ni tapos brado do muna kay gali may mga nagakanto man dira sa aton sini makuturan, no? So pungkuan pa ni iplastar sang mayo para sa proper collection sang food waste sa aton sini nga mga kasimano and eventually, no, madugangan ini kag maglabot sa punto nga in the near future pati ang food waste sa tagsa kapanimalay diri sa syudad sa Iloilo, posible nga amo naman ini ang makulikta. Made in China pero mal din sinerabi na quality sa aton sini karon nga mga kauturan. So isa man ina sa kung makapangayaw ka sa iban sini nga lugar Engineer Albert amalo mo syudad sa Iloilo to may garbage truck kami to yan. Kamo yan nga pangulikta damog sinyo di ang karangkar. Sa amon to yay garbage dito. May sugid ka man. Di ba? Sa aton sini nga mga kabumbo. 9 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko naman this time balita ni Bombo Krill Amilyasa. Western Visayas nanging fastest growing economic region sa Pilipinas sang nakaligad nga tuig. Kagalakip na sinadri Banwa, nagapadayon nga krisis sa riyon tugas ang ginamo dito sa may Middle East na posible makapekto sa ekonomiya sandig sa Department of Development. Later on, checkeron naman naton sa aton Sinimakulturang Police Reports. Kaso, ipasaka na batok sa mga nagpanggabok ang nagpinalupok dito sa may kompanya Central Mulo. Kag checkeron taman later on sitwasyon dito sa aton siniya nga barangay draw sa barangay Don Esteban Lapos. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga pahanumdom. Kumuman bala ka
Unon ang prutas nga saging kabombo. Nakahibalo ka bala nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sang immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sa Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan, samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang tutok. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon,
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for April 19 to 25, 2026. Si Mr. Totong Villaruz kaupo ng iyang banda are once again booked to give you one great musical entertainment sa concert at the Plaza, Mangininyo sa Abril 25, Sabado, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Abril 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugo ng kasing-kasing sa mga lideres ng warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero indi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, Oras sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa Yapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Check ko naman this time si Bombo Krill Miliesa. Saya sining mga follow-up report to ng fastest growing economic region ng Western Visayas ang 2025. Kumusta yayhan sumong? Kag lakip na diri banwa nga balsang depdev sinya posible nga mapektuar ang ekonomiya kuno sa sining sang rehiyon sa sining kinagamo dito iya sa Middle East. Mga balita with the Bombo Krill Miliesa sa report. Please go ahead. Nangin fastest growing economic region ng Western Visayas sa bilog ng Pilipinas ang tuig 2025 suno diri sa Philippine Statistic Authority o kuna PSA. Suno kay PSA Regional Statistical Services Office Director Nilida Amular Abumchamp no nga tinaangkon kuno sa Western Visayas ang fastest growing economy sa tanan nga rehiyon sa pungsod kung saan nagdangat sa 6.4% ang pagsaka sang gross regional domestic product o kuna GRDP sang rehiyon mas mataas ikumparar sang 4.4% sang nagligad nga tuig 2024. Base sa datos naglabot sa 683.4 billion pesos ang kabilugan nga balor sang produkto kag serbisyo nga nahimo sang region sang tuig 2025 ikumparar sang tuig 2024 nga yara lamang ini sa 642.7 billion pesos
ang ining ginatawag nga gross regional domestic product. Nagapanguna nga nakabulig diri amo ang share sa nga services sector nga yara sa 66.5% nga ginsundan naman sang industry sector nga yara sa 18.6%. Kag ang ikatatlo nga nagabulig diri sa share amo ang agriculture, forestry and fishing nga yara naman sa 14.9%. Pahayag ni Regional Director Mular ang may pinakadako nga contributor naman sa ekonomiya sa rehiyon amo ang agriculture, forestry and fishing nga mayara sa nga 1.4 percentage points. Kaupo diri ang industry kag services kag dugang niya nga nag-increase ang growth diri sa agrikultura kag amo ini ang nagapanguna bangod nga sa pagtaas man kuno sang production of crops pareho sang palay, mais kag tubo kag amo ini ang nagdahatag diri sa aton sa Western Visayas sa nga pagtaas ang ekonomi naton bangod man sa mga produkto nagikan diri sa nagkalain-lain nga probinsya sa Western Visayas nga nakahatag sa nga dako nga percentage sa pagtaas man naton diri sa economy, rason nga gintawag kita nga fastest growing economic region sa kabilugan out of 18 region diri sa pungsod Pilipinas. Sa ipapatibalan naton ang naging pahayag ni PSA Regional Statistical Services Office Director Nilida Amular. The economy of Western Visayas grew at 6.4% in 2025. The fastest growth among 18 regions in the country. The recorded GDP growth rate for the year 2025 of 6.4% was acceleration from the 4.4% growth in the previous year. This GDP growth rate translated to an increase of 40 billion pesos in the region's GDP in 2025 from 642.47 billion pesos in 2024 to 683.44 billion pesos worth of goods and services produced in 2025, all valued at constant 2018 prices. The performance or the growth of the region's economy was attributed by the agriculture, forestry, and fishing, which has a 1.4 percentage points contribution. Siya yun ang first. Then second, wholesale and retail trade and their services, repair and motor vehicles with 1.1 percentage points, and mining and quarrying by 0.7% percentage points. We increased much in agriculture because of the increase in production of crops, mainly the palayan, corn, and the sugarcane. PSA Regional Statistical Services Office Regional Director Nilida Amular base man diri sa datos sa nga PSA nagpabilin nga manugo ang unemployment rate nga yara sa 4.1% nga tinagapakita kuno nga sang tuig 2025 madamo sang mga opportunity sa trabaho para man sa mga pumuluyo diri sa rehiyon kag nagpabilin naman na sa single digit ang poverty incidence nga yara sa 9.8% nga rason kung nga akano ang Region 6 or Western Visayas ang isa sa mga least poor diri sa rehiyon sa pungsod. Ginapahayag diri mo sa nga PSA man nga ti ang ini kadalag-an bunga kuno sang maayo nga investment strategies kag dedikasyon para sa masa inclusive kag resilient nga Western Visayas kag amo na nga labot sang tuig 2025 ang fastest growing naton diri sa economic. But then sa paglantaw naman susubong nga tuig diri sang DepDev o Department of Economy Planning and Development Region 6 di may ara gid kano sang posible nga dako nga apekto or maka-epekto ini sa ekonomiya naton sa subong sa Western Visayas for 2026 ang krisis man nga ginaatubang naton diri padayon nga krisis nga ginaatubang sang rehiyon tugas ang nagapadayon nga ginamo man sa Middle East. So ginalantaw diri man sa nga DepDev nga ti may dako gid man ini siya nga epekto sa aton samtang nagapadayon
padayon man abi ang economic naton diri sa buong tuig sang 2026. Kag sa interview sang Bombo Radyo kay Department of Economy, Planning and Development o DepEd Region 6 Director Engineer Aresio Casing Jr. iya diri ginpahayag na nabatsagan na sa first quarter pa lang sang 2026 ang pagtimbuok sang presyo sang produktong petrolyo nga nakaapekto na sa mga transport sector kag iban pa man nga mga sector diri nga nagagamit gid sang mga produktong petrolyo. Suno kay Engineer Casing nga posible nga mayara sa nga demand destruction bangod nga nagtaas or nagapadayon diri ang pagtaas sang presyo sang gato nga nagalimitihan kuno diri ang consumption sa nga publiko kag pahayag niya agon nga hindi matam-an nga maapektuhan ng aton diri nga ekonomiya bangod sa ining krisis nga ginatubang nagapadayon man diri kano ang ilang nga paghimo sang mga tikang upod man diri ang nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno diri sa Western Visayas agon nga mapahagan-hagan ang ining epekto sang krisis nga hindi gid totally maapektuhan diri ang aton nga regional economy kag ginalauman man diri ang pag-shift sa mga renewable energy kag isa ini sa mga tikang no nga para mas malesen ang paggasto naton diri sa mataas nga presyo sang gatong mostly kanang iba na diri shift no sa mga renewable energy kag ang ining mga bulig mga financial subsidy kag iban pa nga assistance ang gobyerno nga nagahatag man diri nga mahagan-hagan ang mga problema nga ginatubang no kay as we mentioned kagina dako ang contribution sang agricultural naton sa economy sa tuig sa 2025. So para kuno ma-sustain ini nga pag-contribute nila sa aton man diri nga economy sa Region 6 posible nga hatagan or dapat hatagan gid sang pagtamo diri ang aton nga mga agricultural no mga farmer mga fisheries naton kag iban pa diri nga mga nagahatag sang dako sa economy naton diri sa Western Visayas. So ipabati naman naton ang naging interview sa nga Bombo Radyo kay Department of Economy, Planning, Development Region 6 Director Engineer Aresio Casing Jr. War will end soon and get the benefits of lower fuel prices. But during the first quarter this year, we already seen the effects of higher fuel prices, and initially inflation indicators were not affected that much. So I think there will be demand destruction. So we tend to travel less. We tend to hold off on our consumption. So this will be the initial effects. So again, this will accelerate, the destruction will accelerate into added investments in renewable energy. So we've seen solar being captured by all sectors of government and electric vehicles as well. So these are the shifts towards consumption of our citizens and local production. So these are perhaps the things to look at for the year of 2026. But we are aware that this will really have an effect on the economy for 2026, which hopefully we can mitigate. Follow-up question na lang po, Ardino, since dili ang kinakataas is ang agriculture and fisheries and given na tinagagamit ini sila sa fuels, mo-sustain ay hanaton hindi na ilagari nga pagtaas man given with the crisis, Ardino? Yeah, so we've seen the uplift programs of our national government wherein subsidies are currently being released by the Department of Agriculture on our farmers and our fisher folks. So they have been releasing subsidies, and similarly to our transport sector as well. So these are the targeted initiatives of national government being done currently. Si DepEd Regional Director Engineer Aresio Casing Jr. So sa na-mention natin diri nga duha ka ehensya Bombo Champ kinalauman gid nga hindi gid totally no maapektuhan diri ang ekonomi sa nga aton nga rehiyon ang Western Visayas sa nagapadayon diri nga krisis nga ginaatubang nato no hindi lang man diri sa rehiyon but sa pug-os nga Pilipinas, but then ginalauman gid nga hindi gid na siya totally nga makapanubo man sa ranking naton kay as we mentioned fastest economy growing economy na kita no or fastest growing economic region na kita sa pungsod Pilipinas. So
gani hindi na kuno ini kita mag-apektuhan kag mahatagan diri sa mga daga kaigo nga solusyon kag hindi man matotally panubo ang mga ginakita naton diri sa rehiyon Bobo Chang. All right. Ini si Bombo Krill Panisalis Miliasa and Mrs. Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, basta Radyo Bombo. Salamat kid na Bombo Krill sa imo sining follow-up report. Ti sa aton sini karon nga mga kabombo kabay pangati magpadayon lamang ining mga statistics nga ginaplastar man sa aton sa naglain-laing nga ahensya sa gobyerno para man sa sa sitwasyon sini naton diri kung ekonomiya ang estado sa ekonomiya aton sini nga pag-istoryahan mayo ining balita karon no sa aton sini nga mga kabombo no mula ng isa naton sa mga problema naton nga kung may mga kinagamo nga isa iban sini nga pungsod may dako gid man sini or bisan hindi man dako may ara gid sang epekto kung hindi man direkta may epekto gid bisan pa paano diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Ang oras naton 41 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby sa police reports. Check na naman this time si Bombo Pauline Piliora kay kaso batok sa lima sa mga suspitsado nga nagpanggabok ang nagpinalupok sa may kompanya sentral Molo. I-check naton kung napasaka na sa kapulisan na pang tultulan na kung sa diin na ning iban sini nga yara pa sa gyapon nga nagalambordahi raw way nadala sa pangdakop or nadakpan sa aton sini nga mga kabombo standby mga kamo and then aton sini nga kumustahon man tong area sang Don Esteban sa distrito iya sang Lapos akon sa diin dito kita mag-aplikayon sa aton sini nga barangay draw para sa Buena Mano Salvo Year 20 promo. Check na naton this time si Bombo Krill si Bombo Paulina Piliora. Si Bombo Pau na ma-report. Bombo Pau sa report, please go ahead. May ara sang sampaw-sampaw nga record sa barangay Bombo Cham ining 5 ka suspect nga nagsulod kag nagapanggamo sa may zone 1 Bangga Luding nga barangay Kompanya Molo Central kahapon nga adlaw or ning gabi na ini siya. Bombo Cham ang inigin pang identify ini sila kay alias Joshua nga naigo ini sang tiil no matapos nga nagaway sang armas alias Buknoy alon sa 18 anyos duwa na subong ara sa kustodiya sang Iloilo City Police Station while ining tatlo padayon pa sang at large ni alias Kring Kring 25 anyos alias Sipil kag alias Inday ngulon sa 30 anyos ang edad suno diri kay punong barangay Reland Herbias ang punong barangay diri sang barangay Kompanya Sentral nga sang bata pa lang ini kuno sila may ara na gid sang kaso diri nga pagpangawat pagpangransak kag kung may ara gani kuno sang ginagamo sila gining gilayon nga itudlo man diri Bombo Cham bangod man sang ilaman nga record diri sa barangay up until nga nagdako ini sila nangin na subject ini sila gali kuntani isang by bust operation hindi galing sa dara sa barangay Kompanya Sentral apang nakapalagyo ini sila and dara man sa monitoring diri sang naga-engage diri no sang illegal nga droga and apatil nga may ara diri sang nagasulod ato sila kag nag-agaway ini sang armas isa ka armas diri kuno nga initially sunod diri sa mga residente 38 ini siya but up until nga tisubong may ara na ini sila nga record gid mismo diri sa Iloilo City Police Station 4 no basement diri kay punong barangay Herbias nga natigayo naman diri no nga mapasaka man ang kaso batok diri sa 5 no Bombo Cham ugaling kay ang tatlo padayon nga at large but then nagapakig-angot man diri sa gihapon no ang barangay para ma-ensure man diri ang galinong katawhay kag kung sakay punong barangay Herbias lang di kuno malinong man ang ilang barangay but then sila ni ang nagatuga man sang gamo overall man diri sa ila man nga peace and order abi Bombo Cham kung madumduman no sang gabi diri sang Abril 23 no ang tatlo ang 5 diri nagsulod man diri kag gimpang sipa didto nila ang galvanized iron sheet o kung ining sin no nga nagaserbe man diri kudal sa isa diri kabalay sa barangay Tanod kag pinalupok ini sila and then may isa no nga natalangan bansang bala na dalahig diri sa ila diri gin ubra nga pagpangsulong ini si alias Faith no nga 20 anyos nga residente man sa among mga lugar nga bata diri sang Tanod sang
Barangay Kompanya Sentral nga kuntan ni isundon naman ang iyang nga amay nga or nagresponde diri sa nasambitan man diri nga pinalupok no didto man sa porsyon no sang Kompanya Sentral sa subong ko no sunod diri kay punong Barangay Herbias na operahan ning biktima ining 20 anyos nga na olamita diri nga na may igo no sang gunshot wound sa iya diri kilid sang tiyan kag estable naman ang iya nga kondisyon bumotsa ipabati bala nato ng ato ng interview kay punong Barangay Rayland Herbias sang Kompanya Sentral Molo Iloilo City. Kung sa background lang siguro, daw hindi namin ang background nila kahit mga masabad din sila sa barangay. Paras na sang duwa na nga subong na priso nga nadaktan. Gagmay pa na sila yung mga teenager, pa na sila involved na sila sa mga ginagamo din, mga kinawatay, mga ransakanay, mga sinakaay sa balay, mga rambol, amo na ang ilay nga background sila. Si Joshua, pag ining si Buknoy, gyud man ining isa, sir? Na, close friend na sila, partner na sila. Partner in crime. Diin, gid ini sila ya, sir, nga duwa sa porsyon sang Kompanya Sentral. Si Joshua na iya din, di sa Suntri, sa Lulay na iya nagdako. Si Buknoy na iya, may nanay na di siya. How about ni sir, ang tatlo, sir, nga at large? Taga-Sunuan na sila. Taga-Sunuan. Oo. Ano ni sir, based sa monitoring, ano ari ini sila sa badak list nga 5 gid ini sir? Sang una ara na sila pero galing daw na isa nila kauto daw ano na sila sila sa amon nga na-clear na sila pero ang tatlo na daw wala pa na sila ma-clear. Okay. Ining si alias Kring-Kring, alias Sipil, alias Inday, mag-ano ni sila nga tatlo, sir, how? Ang isa daw hinablos nila ng isa, ng duwa daw mag-utod na sila. O magparintihanay man ining tatlo ka? Magparintihanay ng tatlo. Okay. At naman na sila, hinamonitor sila kada. Maging baybas na sila sa Oto Simulo, kapalagyo lang na sila. Sila gin nga 5? Daw tatlo guro kung 5 sila ho. Daw wala lang ko sang pagbayba. Maging baybas sila, hindi dira sa amon ginfailan na sila kaso, maski at large sila ginfailan na sila kaso. Nag-file na tong tanod namon sang frustrated homicide. Wala tawhay diyang barangay na luwas ni sila, mo silang kapagamo sa barangay. So, ang kaso gid nila pang pangawat, illegal nga drugs, mga amo na siya? Amo na siya. Actually, ang barangay namon matawhay niya, no? Luwas ang amo na 5 sa Suna, 1 namon na mga masabad-sabad na sila. Bambot Siyam, sipo ng Barangay Rayland Herbias ang Kompanya Sentral and ining tatlo no as we've mentioned kagina nga at large ini sila sa gihapon and may ara no sang kaso man diri sa illegal nga droga but di na padayon naman to or natigayo naman diri nga mapasaka man ang kaso batok diri sa 5 ka individual di sigurado pag lupok ni daan no sang impormasyon or sining balita nagpalagyo na ini silang tatlo and so far hindi na malocated to sa ila mandaring barangay Bombocham. Dapat hantingon isla ni Police Captain Ryan Christ Inot ba? Exactly. Bombocham kay na kay gin tingwa man naton kun tani nga malapot diring bahin man sang Molo Police Station but then hindi pa available si Police Captain Ryan Christ Inot but then napasaka ng kaso but aside from that ambal ni punong Barangay Herbias nagasalig siya sa kapasidad diri sang kapulisan sang Molo Police Station nga matigayon ini silang nga madakpan man nga tatlo. Base sako pa to si Captain Inot ka pangita ni sa mga atlads niyo. Muna nga siguro ka notar sa imo sining tawag. Exactly. Bang siya basi ano pa? Sako pa but then te gin clarify naman gani kagapon nga hindi man niya ko no asset sang Molo Police Station ining ginatudlo sining 5 man ka individual ato na sa kustodiya and identified naman ini sila nga 5 so napasaka na ang kaso man dere and good thing ati wala lang bala may natamaan sa siniman nga insidente ang mga ang may naulamid lang po masyam ipa-qualify tani karon kay Captain Inot kung mabalikan mo siya bumbupolin kiti kagi nagli baybas ni sinong mga nakagi baybas kag saliin sila gibaybas kag hambal ni Caprilan na baybas na pero nakaplagyo muna blay pa-qualify ta na karon siya kay lawig man nga nagpungko as chief sang City Drug Enforcement Unit si Captain Inot mo.
Exactly, Bombo Cham. So tanawon naton ko ron kung what exactly nung date kung saan ini sila nga gin-bypass ang ting duwa medyo budo bata pa niti halimbawa sang bata ini sila may ara na sang sa pusampaw man diri nga record sa barangay ining 5 up until nga subong nagdangat diri sa Molo Police Station, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitidio Pilioran. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Pauline Piliora sa imo sining follow-up report. Iko na mo sining plastada nga madamo sang record kag nagasinabad kag nagtugas ang maka tulublag sining sahi isang buluhaton katulad sang pagpinalupok karing kulang taon mo todo hindi man tuplupok mo. No, do direkta man ganito yung tiro. Kaling walang sang nagakigo sa nga direksyon. May ginatutukan mo. Sa aton sini nga mga kasimanwa. So hungod gin sini nga pagpaniro ato. Is why nga ang kaso is frustrated homicide. Di dapat ining tatlo ka mga at large. Dapat na madouble time sila dring Molo PNP para nga madakpan sini nila. Kag mangin malinong katulugon sa mga pumuluyo dira sa bahin sa barangay Kompanya Sentral. Ay kung hindi madakpan, sus Maria kagusip po, basi kung panayon, man Islam lang ang magpanggamo dira. Kag maglabot sa hindi na maayo ang sitwasyon. No, sa aton sining mga kauturan, ti samtang way para matabo, nagakadapat nga hikuto na ini. No? Lataso na ini sang Molo PNP. 50 minutos na nakalikat sa takna, siningala sa una. Standby, no? Kay check nato ng linya naton with the Bombo Jomar Villa direktamente sa bahin karon sa barangay Don Esteban Lapos. Dito kita magapatigayon sa aton siniyang barangay draw sa Buena Mano Salvo Year 20 promo. Kay sa aton sining mga kasimanwa natabuan man ngiti naghilapit kili ng pista dira sa may Banwa, syudad sa may barangay Don Esteban sa distrito iya sa Lapos. Ti bisan na masako-sako to sila subong damo to sa mga area man kung din sa diin kung sa diin sila ano bubutsa man kung sa diin sila makalingaw-lingaw pero ti damo na to ang nagapadulong man sa ila sining cover gym agod nga maghimo sa ila sining mga interest para nga makahulog kag makapasakop. Hamakon sinin mo banwa di mo kita iya nga napulo mga daog sang tag 1,000 ka pesos ga cash. O sa mga kamumo naton sa barangay Don Esteban kag sa mga keeping sini nga kabarangayan kung mapasakop kamo iya sa barangay draw dala na kamo daan sa nga na Xerox bla na photocopy nga valid ID nyo para nga paglawag sa inyo sini nga ngalan ara na yon ara na mga dokumento nga maka-confirm nga indeed ikaw gin man ang ginlawag para nga gilayon mo ya mabato ng imo sini nga premyo o ay nasang damo pa yang istorya kuris-kuris may video kit challenge, may paindis-indis man sa pag-saot dira karon, may bingo, kagiban pa nga mga pahampang ang premyo, cash sa gihapon. Check naton bala si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Yes, Bombo Jam, kung kainit ang panahon karon, amo man kainit ang pag-abiabi diri sa aton sa may barangay Don Esteban Lapos, no, sa aton sa karon nga barangay draw sa Buena Mano Salvo Year 20 promo, baldi-balding pa premyo na may cash pa, no. Ang aton sining venue diri sa ila sining gym. Actually ang gym nila di mabugnaw, no. Bombo Jam, apisar nga ti ang init subong nagasingkal kanami kay nagadapya diri nga hangin so no need no nga ang cover gym sini nilaya Bombo Jomar daw atop lang na pero in terms siya nga sila nga do sirado do hindi do open court na siya pero may atop lang. Yes no ang hangin makadapya gid. Ang mga senior citizen way nagadala kuyaba ga ano lang sila ga pahangin-hangin na diri karon sa aton sini nga mga kabambotik kun ang iban sila padulong pa lang sakay sila sa Lapos sini nga jeep no Bombo Cham tapos naog sila diri sa may atubang sang halandon ni National High School. Walking distance siguro ay gani mga 20 metros no ang kalayon sini no makalabot na sila diri sa aton sini nga barangay draw kag ginapasalamatan ta ang pag-abiabi diri sa aton ni punong barangay Alfred Sinayo
Bumbo-champ, no? Kay prior pa man sini nag-coordinate na takay kap. Bumbo-champ, abisar dito siya ganito sa Bayano, Negros, no? Sa ila Abi sining... ko, pag-contact mo to kay ka para sa Thailand, sa Negros lang gali. sa Negros, no? Photos Ambal na mo sa ako, nagligan to. Ara pa si Kap sa Thailand. Ate Negros lang anay, Thailand, Negros Occidental gali. Negros, no? Occidental, do may BD-RRMC meeting sila or ano ni? Do ilab lang ano ni? Upod nam lang kang mga kapitan ang ila sining pag-sinapol. Atong may komosyon nga natabo. Atong may komosyon, no? Tunwag rin ko na skapan. So tulupod sila mga kapitan slapos bla. Mangkuton to biskap ilpring ro kita ya. Tingob sila mo no sa isa ka venue sa aton sini nga mga kabumbo dito sa may Negros Occidental BD-RRMC training gali no BD-RRMC training Bumbo-champ. Anyway, amo na ginaknalit sa man ang presence sa barangay officials diri sa barangay Don Esteban Lapos no sa sining pagplastad diri karon sa aton sining venue. Ti sa bangkumbo naton ibandri makita ta Bumbo-champ naghingagaw no himo sang ila sining entry sabi ta gani kay na do may group study no diri sa area agalitibo nagabira-bira sila himo sang ila sining entries no tikita ta di bay mga senior citizen ay sa gani diri si Nanay Edita Gahito ay ngagaw karon kung paano nga matapos ang sining entry. Tigin ang balantang hindi magtama ka dungok no magduko karon kay basi kung maglingin ulob la. Kay kapaang sang panahon sa buong Bumbo-champ Bombo Jomar i-remind sila nga long white envelope. Ati long man no long white envelope no. Why na sang iban pa nga mga color dira o kon marka hindi man pagbutangan sa scotch tape, masking tape. Ano nga sa electrical tape. Digid para nga hindi ma-disqualify. Amo gani. Kay mo ang aton sining FDA representative maid-id ini sila sa mga rules bala para nga masiguro nga fair para sa tanan nga nagapasakop. Amo na ya kung legitimo ang imo sining promo ara ang presensya sa FDA. Kag di mapag staple. Hindi pang Stapler. Sa aton sining mga kabombo ba si Black Rock kun mag-draw kag ginabutay na basta mapilas ka bla? Hindi pwede stapler pero pwede malawayan. Ate kun may paste ka o dumayo pa paste lang guro. Paste para sureball no? Para hindi sureball bla. Bumbo-champ. Pero muna ang iban gagamit yung paste to para kung paano nga ma-sealman ang ila sining mga sobra. Bilis na hindi daddy i-disturbohon ta na gabay lang kung kamusta ang pamatsyag na kadukina panisag dungok-dungok ko duwag gid ka tanga-tanga aw. Anay dita no. Ilang libo na iya nga interest Bombo Jomar na imo? Siguro do mga 100 na ne. Bumbo-champ ti way sa gani ni back up way masa uploading dalaga ni do siya malang ni isaho. Ti dumaw cross na na mo ina parinti na. Damo parinti ba dinay sa Don Esteban? Sa kwan sa Kalumpang may bata ko tong pamana sa bangko. Bali naidita no taga-digid gani kanay? Maabay si Bunag Gimaras. Okay bo grabe no ti si Bunag nagtabok gid eh. Oo. Ang entry mo mga pilanak bilog ni? Ay ambot bilani Bauti kay napay mo nga dungok-dungok may mga talapuson ka pa? Amo ni ho may gamay ang tapuson ko. Anong trabaho ni Naidita? Nagapanguma, lawig karbaw, lawig baka, lawig kanding. Tinderman okay. Ano ganito? May farm kag lito? Hindi man pangupot man ang nami ang paglagko ya may pati ka man. Amo kami galing hilig ni Naidita. Amo ka maglilig ni Bumbo-champ may sa mga girape, mga
ginapang lawig-lawig ko to, mga giraffe, zebra, Elephant. Elephant. Oh. Kay Nanay Dita, ano lang karbaw, baka. Te kumakon mo kung baligyan mo sa bilog, karbaw, sa bilog, baka, may 30 mil, 40 lang yun, tawhay, no, Nanay Dita? Rato subong kay Tigirinit. Rato subong sapat. Okay, ti one time, big time, ganun kung makadispose ka tingo, guro, bang seed meal, guro, kulang pa, no? Siwe, kung may parte ka, may ganansya, may parte ka Bali, gasagod ka lang, gasagod? Oo, sagod lang. Ay, city. Pagkabalutan na kung mga karbaw na do, may parte ka na sa bilog, no? Oo, ikaduha, bata do ha, yung isa imo parte. Ay, city, bayogit, galing problema, subong kay mga ilamon, duga ka laya, no? Niwang masapat, subong. Gustong tubig, iwat. Oo. Sige. Ang kilala ko ganito, Bombo Jomar, nagdiwang man? Nga man? Ay, hindi ito gali, masinapat sapaton lang ito gali batasan, pero hindi ito yung sapat. Gani, dati, mayo man niya, kahit na skenda dita ni sa 73, makon mo bumutsam ga, lingaw pa sa kasapat mo. Kalingaw kang iba kapin pagin, kabalo si Naidita magsagod ka T-Rex, kay padala ko to siya ako. Gani, no, ano lang, nanay, mga karabaw baka, kung paano sila nga maka sagod-sagod kag gasolihiti basi kun maka-income kun makabaligya na tidugang ni ang iya sining madagaan sini karon no pananglitan basi magabutan no maka uli-uli plate yato pa gimaras karon bumutsam way ka ban maintenance na dita no way man may sa high blood na resitahan ko pula ko nag-herbal lang ko wala tay bakal mo. Okay, herbal lang na kay kung paano nga sa makabulig-bulig sa mag-maintain karon sang yasing blood pressure. No? Anyway, good luck lang no sa mga kabubon naton. Pwede pa slack yung agaw diri bumutsam no sa may gym sang Don Esteban Lapos no sila sining kabentris may ari kinataga sinikway. Blamuto padaylan nimo no ti welcome gid ang tanan sini kun paano nga makapasakop adiri sa aton sining barangay Dros sa Don Esteban sa may distrito sang Lapos. Kung diri ka sa Lapas maagi halin sa Divine Alalasa, Divina Gracia, Lapas, Aguinaldo, Alalasan, Don Esteban. Kung dito ka naman iya sa Lapos, Halandoni Estate, Progreso, yan pang Progreso, no? Labot pa na na Jomar. Ping-iping na dasla. Anyway, sa mga kabumbuta, bukas man na para sa tanana. Cover gym lang kita sumong sa barangay Don Esteban, kagati pasalamatan ginaton si punong barangay Elfren Sinayo sa paghatag man sang kay gayunan dira kag pagplastar sa dira kita makapatigayon sa aton sini nga barangay Droa. Amo na ginakdalis sa lang man ang pag podre sa aton sa mga barangay officials no kung paano matigayon ining draw naton diri bumbutsam kag baka patigayon man tadik ron ano sang video kit challenge bati ko duga kulo kanta man skap mo basi kun maka man sa karon bla makabuyo-buyo bla si kabalo ka nga kapila na mag-champion sa kantana ilang si Cap Ilfren. Ate grabe no may ang bala sa bala magakanta na si Cap Ilfren. Ang iyan nga paborito nga bahanon do Torn Between Two Lovers bla mo do abot lang gud na mo man gyapon. Tila daw tani karon na bumbutsam kay diri sila sining barangay do lapit na ng pista dito may video ba di ba sila ka-full practice na baskap kusion gi ko ni Cap makita ya ko mo mga Torn Between Two Lovers yung mga birada sa ako mo butsa pasikon kabatik nos misis to kag ikusi ibang kubla. Bobo Jomar, thank you kina kita ito na karon na. So bunang latest no diri sa may barangay Don Esteban sa distrito sang Lapos. Yung agawa sa paghulog sidong entry. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kita Bombo Jomar Villa. Ingagaw. Pwede pa ka mo makaingagaw to kaga makaimo sa inyo sining ma-entries, makahulog sa inyo sining ma-entries.
Damo ang intresyon kay kung damo intresyon ako man ninyo sini ka chance ang magdaog sa aton sini ka barangay draw dira sa may cover team sa Don Esteban sa distrito sa Labus. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isibamot siya mablanco vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot ini sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka Bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Chekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente agod ma-expand ang mga outlet sa imo balayo opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon.
Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahingo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. It is now 13 minutes after 2 o'clock. Happy Saturday. Happy weekend. This is Tita Regine. Siyempre, ari na naman kita sa kahapon lamang program. Mag-abi-abi kita sa diligid lamang madugay sa aton nga winner, si Aris Girls ng Limaras. Nagtabok pa ini sa dagat. Kag-ari gidiri subong sa aton sa studio. Mag-istorya kita sa iya sang natabo sa iya kabuhi nga share sa aton ang pagkadula sang iya nga utod. Pagkapatay sang iya nga utod. That was so sudden. Sa mga letter senders naton dira, you can still share your stories. And of course, invited man sa gihapon ang mga wala pa
nakapadala sa ilang makasaysayan. Open kita sa pagbaton sa inyong mga istorya. Paki-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ng mga istorya and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Later on, after kita maka-interview diri sa aton nga winner, syempre magalawag naman kita sa aton nga winner para sa sini nga semana. So sa tanan nga mga letter senders nga mga istorya na baton naton kag nabasa sa sini nga semana, qualified ka mo, isa ka mo sa aton nga pagpilian kung sino ang aton nga tagdaog para sa sini nga semana. So pidanay kita sa sini nga hapon. It's the 25th of April 2026. Mainit sa gihapon ang aton nga panahon. So dapat ada gid sa inyo ang inyo nga mga botelya sang tubig dira, no? Ara ka masusulod sang balay, dapat ang baso mo hindi gid ina madulaan sang tubig or ang bottle mo hindi gid ina madulaan sang tubig. Anywhere you go, bita ang tubig. 14 minutes after 2 o'clock, here's our song para sa inyo from Valen Grace Lagunilla. Hanggat ako'y nabubuhay. Once again, this is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay naanaway sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari, ay di kita iwan. Ika'y mahalaga, sa puso ko, ikaw lang, wala nang iba. Andito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo.
Valen Grace Lagunilla hanggat ako'y nabubuhay. Ginatamiyaw ta ang tanan nga mga taga Don Esteban Lapus, ang tanan man nga ara din na nagadugok para sa barangay draw sa Buena Mano Salvo Year 20. Ara din na ang aton nga mga kaupdanan, ang mga kabombo naton. So I'm sure you're all enjoying. Good afternoon, gidira sa inyo. And this time, mag-interview ni kita sa aton diri nga winner. Gina-welcome ta diri sa studio, si Aris Girl Sangimeras. Good afternoon, gid sa imo, Aris Girl. Good afternoon man, Tita Ridge. Kumusta ikaw? Ang imo pagbiyahe pa kadto diri? Okay man? Ay, nadula ang iyang microphone. Okay lang ang imo pagbiyahe pa kadto di? Okay lang man, Tita. Hindi man Okay, siya sige. mabalod. Hindi man siya mabalod. Hindi. Nami gid. Mainit, no? Gani. Dito sa Guimaras, sing init man diri sa syudad. Ang pareho man, Tita. Init man. Abi ko anay mas mabugnaw to ya kay ti damo kahoy to, no? Pero do pare-parehos lang man gali. Oo. Sige. Kadto kita ha sa imo gin-share diri sa amon. Pila gani ka mo ka mag-utod kay ikapila ikaw? 4 kami magutod, Tita. Tapos ako ay katatlo kung out no. So pila ning edad sang imo utod to nga napatay sang sinilang? Ang nag-50 siya, Tita, sang March 12. Birthday to sang March 12. 50 na siya. 50, oh. Oo. So bali ikapila ni siya sa inyo. Subang gito siya, Tita. Saan gani siya napatay? Sang March 14. April kita, so last Oo, month lang, no? Lang, Tita. Sige. Ano ni kalayo asang ilang nga balay sa inyo? Di ko man mga 500 meters alin sa balay namon pakadto sa balay na tatay. Mamo sila kalayon. Sino niya nga kaupod sa balay? Si tatay. May pamilya man ni siya? Wala, Tita. Launa siya, Tita. Single lang Oo. Okay. So bali, ano tani iya ang inyo plano sa imo nga bana sang adlaw nga ina? Nga natabo siya. Birthday na siyang subang ko, Tita. Ang lalaki. Isang gabi nga na, isang Biyernes, ang gabi, plano kami nga malaman pa. Laman tatihimo, ko masimba na lang ta. Simba, tas tuto. Hambal niya, pwede man. Singko di masabay lang kami sa imo sa aga. Kaya mamaligya ka man sang balatong ni tatay, masabay na lang kami. Hambal niya, pwede man na. Temo to, tulog kami. Pagka-aga, mga alas 3, nakibot na lang kung amo na, ginawag sa tatay nga malya. Tukad dito, danay, magulang mo, be. Reklamo to, galakit siya tiyan. Tamo to, Tita, dali-dali mo magtukad dito sa may balahin la eh. Before this, may ginareklamo ang inyo nga magulang? Wala man, Tita. Kay normal man sa magkaon, damo man sa magkaon. Tapos wala man sa sila nga gareklamo, sa gasakit siya niya, wala. Si Banao, nagdulong sa panyapon niya. Tapos takas kay si tatay aras sa balay. Wala man siya maintenance? Sa balay mo, may ara, Tita. Kibilan mo kagin na siya gin-stroke sang 2023. So stroke survivor gali siya. Oo, Tita, daw ano na siya ang left nga part sang lawa siya bla daw ano niya bla? Luya. Sige man inom niya sa mga bulong niya. Sige maintenance siya, Tita. Tapos ang February lang ni namon gipa-check up. Kaya gina-monitor na bla iya nga ano bala? Iya nga Condition. Condition sang lawa siya. Kumusta ko ang result? Okay man ang iya nga nga BP, normal man. Okay. Galing kayo mo ito nakatambay pa itong iyang laboratory, balatani dapat mapalab pa to siya, wala ko pa siya mapalab. So ikaw ang gaupod-upod sa iya? Oo. Kung may ano na siya, Tita, kung mapacheck up or may kantuan, bisan sa pagpaligo, Tita, kung nagapaligo siya. Kaya doon hindi na gid siya gali iya. By his own, doon hindi na siya makatakod gid. Hindi. So ano kuno to ang natabo sa iya? Hambal ni tatay mo. Temo to, Tita, pagtukad ko, hambal ya, sakit tiyan ko, singko nga haw. Tapos nang takot lang tiyan niya, tiga-tiga, gidya niya, nga daw nag-ano na bala. Nag-ano? Naglagabok na balaga tiga. Singko ba sila ka lang natunawan sa kinaon, sa panyapon mo bo. Nanyapon mo, munta sila niya. Nambot lang tapos nag-ano siya balahaw. Pag ano niya, daw buo pa balang kadyos hanggang kapayas. So nagsuka siya. In short, pasensya lang that. So, nagkakaon pa, no? So, ang nagwa, do bilog pa. Oo, tapos ang color yata, syempre, itom man kay sabaw sang kadyos itom. Amo nang iya nga ginkaon. Sa panyapon niya. Bali before this, nagasuka na siya nga daan? Or one time lang? Amo lang man to, Tita, sang time nga to, sang gabi nga to, nga sang kaagahon na pagpukaw ni tatay. Sa amo, amo man lang to, kay pagpuli ni tatay nga mga alas 9 na sa balay nila. Tulog na sa kunumbal tatay mo.
Sa gabi na, tulog na siya. Oo. And then sa kaagahon na, Namukaw nakabugtaw sa siya, tatay. kag nagreklamo siya, Oo. nga nagasakit ang iyang tiyan. Oo, tita. And so, nag-decide ka mo, dalo na lang siya sa Oo, hospital. gimangkot ko pa sa tita mo. Ang balko, kaya magsakay sa tangkal-tangkal. Kaya bilang mo may tangkal-tangkal, man na siya mo. Siya hindi. Sing ko manawag na lang ko sa rescue. Kung mapuli ko danay sa balay tay, kaya mailis lang ko. Nagdalagan ko yung magdulog sa may balay. Wala pa ko tapos ilis, tita. Mo to nga nagdulog ang banas ang pakaisa ko bala. Ang balyan, aris dalian na da. Kay napatawag ka tatay mo. Kay magulang mo. Mo tita, dalagan ko magtukad. Pag kita ko, tita, inalay-ay na sa tatay. Do ka bugulpi lang gid ka tama, no? Nga lang luya siya. Oo, amo man lang ito ginareklamo tita mo, kasakit siya niya. I see. So ano na ang iyang sitwasyon sa nakaabot ka mo sa hospital? Tigaling kay kay dugay pag nag-abot wala tita ang rescue. Mga ano ka dugay? Mga sobrang isa ka oras tita nga hulat namon tita mo kay pagdulog ko sa balay nga ilis ko, nagtawag na ko. Ti kay wala garing lang nabalaw na sabat. Tapos ko base ibala ko nag-ilis number. Tapos dugay-dugay yung tawagan ko leon mo to nagbalo sa tawag. Galing kay ang gitawagan ko ang bala sa munisipyo lang namon. Tapos gin-refer ako sa province kay para lapit. Balya ma'am abangin nyo lang das highway. Ay refer ta ka sa province para dasig. Tapos So bali, pagkaabot sang ambulance dugay pang ulat namon ti na ko bala kay galungay-ngay na lang gid yung utod ko bala nga ginalay ni tatay tapos buslan ko si tatay kay syempre si tatay may edad na mo. Yung buslan ko si tatay, siling ko na man kadugay magyapon sa ambulance. Tapos pag abot sa ambulance, yung sakay na sa tita, ginlibot yung pagid kami ha. Sa diin? Dito yung pagid kami sa piyak ang balko nga hindi niya mo ginagyan yung pagsugat sa inyo nga. Ti kay kadulom na bala tita haw. Tinananan ko nga kung ano man ko na puro man gyapon kakahuyan makitaan ko yan. Wala ko kita Kasi sa nag-shortcut siya? Hindi man. Naglibot gid saya tita, hindi gid saya shortcut. Naglibot gid saya tapos rough road pang yung pagyan niya. Nga ako no? The way bala pa sibunag pa siya danay. Nga ako no? Hindi, sa anong rason? nagdiretso sa Jordan, hindi. Ginbas, gianhan ko sa ganit kay syempre ara ko sa tupad sa magulang ko mo maisaman ka rescue nga pod ko balati ang do ano kami sa driver balaya lamon ko nagsinggit sa driver nga naghambal lang kung kuti nga ang ginlibot pa ni sa driver yaman. Kung kadugay ta abot sa ospital kung kadugay gid nga biyahe ti sa lunggo pagid kay rough road ang ginagyan hindi semento. Ti ano ang for the meantime ano ang sitwasyon sa imong nga utod samtang ara sa sulod sa ginaanan ko siya nga tapos kuha na sa tudlo di bala tita gitakdan ablas ng bala ang tawag sina para ma-check ang iya oxygen doon mo na tila na siya oximeter tapos ginambalya yan ang bala ko i-revive bala kong magulang ko ginano yan sa dughan na bala natumbok-tumbok di daw lagi siya na response ang magulang ko bala. So sa ambulance pa lang, wala na nag-respond ang imong mga magulang. Sang pag-abot sa hospital, lipong siya? Conscious pa siya? Lagi dyan tita, nakikita ko dayon, nila na balaga ginaanan sang ECG. Tapos ang balang doktor, ang balang tawa balang nang kunong tatana mo ang pagpam sang sa ECG, gauntat ang sang ECG na bala. Ang gadalulagan na bala niya gaunta, tapos yung tawa balang niya ang mga tudlo, ay itom na. So that means na ubusan gid siya sa oxygen. Ano kaya ambulance bila man biti oxygen oxygen abalang oxygen tank. Wala. So natapatan pa siya bulong sa ospital bago siya napatay? Wala na tita mo lang to ang ang gin-ECG lang sa kaila nag-response tapos ginambala niya ko nga ti tubuhan gusto mo itubuhan. Siling ko kung mas pasugot mo tubuhan may posibilidad siya bala nga maka-recover siya Japon. Mali ma'am mali sa niya ni sa istura nga amo wala kami kabalo kung pila na ni sa minutes nga kay nangitom na yang kamot yung mga tudlo itom na. Hindi kami kasigurado kung makabalik pa blayang So wala na kamo nagpasugot na tubuhan. Wala na nagpasugot. Ma'am nga mo na. Ano kuno ang iyang cause of death? Ang sa heart siya, sa atake sang yang stroke. Gin-atake, gali siya. So, dapat immediately, gin-rush gid na siya sa hospital, tani, no? So, ikaw lang to, kag ang imo nga husband, ang ato dito. So, si tatay, edad na si tatay, tinaluon mo ko tatay, tapos dulong pa nga dante ang kabataan, kung di man biyaan sa balay, kay dulong pa. So, nang imo nga balatsagon, samtang ara ikaw sa hospital, sino lang ang nag-aalalay sa imo to? Nga ni kaya si Banahon kung hindi tayo kay balko hindi ko kabalo ko buhaton ko pagkabalo kung amo sa pagambal sang doktor nga amo na balagin announce yung amo na.
Di ko balo ko, igla ko kagi. Ano mo? Ano ba lang nga nag-amo na balahaw? Galibog ulo. Tapos la pa may kwartag maano ko, naano-nahon ko. Amo na bala. Okay. So mga ano oras ang declare siya nga napatay? 5:22, amo na oras. Aha. Pero wala na siya nadapatan sang bulong. Wala Gini-CJ na lang siya. I see. So, financial-wise, to kabudlay, isang amo to nga tiyempo. Pero may nag-abot nga bulig siling mo, nga amo to ang dako nga nakabulig sa pagpaprocess mo sa death certificate sa imong nga utod. Isurihi kami. Pag pagabalo na nawag kami mo sa mga ipabalo ko mga utod ko nga muna. Tapos, kay gasala na kami sa bana ko. Kami ganit sang ginakaptan nga kwarta. Singko unahon ko ni man. Nagambal lang sa namangkot ko dabla sa may hospital. Singko nurse ko unahon ko naman. Balya, sige lang yan. Halang kung diin siya nga punerarya dalon kay kwaon na dinila. Tapos, ang ginulat namon. Tapos, mag-process sang iyang death certificate. Salamat din ko sa bayaw kay nga gawag padalaan may kwarta. So, sino pagid ang nagbulig sa imo? Kag sa diin ginhaya ang imo nga utod, kag nga amo ini ang nadesisyonan ninyo? Ginanan naman tatay, samtang ato kami sa may punerarya, sang bana ko, hambal ko tay, budlay kung ara sa balay nyo, kay layo sa tubig, tapos gamay lang lakitid ang space. Ti siling ko tay, diraan na lang sa balay. Ti karon ng balay, lakay rimsan, ti kami, hindi ko man siya mabayaan, nga ato sa punerarya, hindi ko siya bala mabayaan, pabla gusto ko ma-plastar siya danay dito sa punerarya, antes kami magpuli. Ti damo mayo kay mga pakaisahan ko damo madas tupad balay namon nga nagburulig karadto sila sa balay paabot namon may nagaobra na may nagapang sang kawayan amo bala. So paano bala. Paano nyo napatigayon ang tanan hasta nga nalubong ang imo nga utod? Ang pangamuyo lang kitita gaano kami sang banahon nga buligi lagi kami nga tapos pagpadala to sang bayaw ko tapos pag ko sa may amon nga munisipyo kay kulang mo. Nagawa lang ko to, may lang kay may kilala kami dabla sa sulod bala. Kilala ako pero ako hindi kilala sa iya. Printe matugong namon kay kaapelyido sang ni tatay. Balya sige lang niya patigayuna lang niya paulamon ta ka mag-abot ang imong burial assistance unusan lang namon. Buhi na lang namon kag so ko nasugot na lang ko kay hindi sila pwede sa may treasurers nga lang bala. Nga ma-promosero lang ko bladanay nga matamatan ko bayad. So amo to gani ang kagulpi lagi sa kamatayon sang imo nga utod kay atake gali sa korason ana tabo sa iya. Abi nyo lang sakit ordinaryo lang at sakit sang tiyan. Abi ko gani base na dehydrate lang bala siya. Among gani man akong basila lang sa natunawan bala pero muna gin sang doktor kay may na siya nga daan sang stroke bala. Idugin palimot ko bala nga bisan nga bala sa tanya ko ay BP. Ti pagkuha ko sang BP sa iya wala matapos kay digital na blang BP da sa balaya. Nag siya dayon nga mag liwat mo digwa sa liwat. Ti amo to. Nung tatan ko na lang Okay. So, kumusta na subong? A month after sa iyang pagtaliwan, kag doon na hit show nyo man ang pagpalubong sa iya. Salamat. Dita kayo, bisan sa paano daw naka-recover naman gawa, pero grabe, kasi yung kay, so, malapit-lapit sa kabulan, siya nga dan, ang katuyo, ang kakapoy, kagang bala? Daw, iyawan ko primero sa adjust, nagpati si Banahon, gani, nagtrangkaso, pasag na sa subong, sige, pato nga niya. Ubo-ubo pa sa Japon, kaya daw, pag nakabalik ang iyang bala? Sa pulaw, ag sa haklo, kaya sang sigarilyo, sa mga nag Kumusta man ang inyong amay? Okay lang yung balang ko is tatay. Yung kay bala mo, edad si tatay mo, 79 years old na siya, at yung balan ko tay. Hindi ka lang magproblema, kay kami na inibanahon, bahala. Sino iya upod subong sa iya nga pagpabuhi? Aging ko na sa tita, dito na lang sa balay, dito na mo patulong sa balay, kay sakmalig niya tula, nasa upod. Kamuya may balay man ka mga inyo. Ang mga utod mo diin? Isa alagi siya kapuli, ang babae, ang kaduha. Ang agot naman nga lalaki, nagpuli siya mga March 31. Tapos pag April 10 nagbalik man to sa Manila nga man to gani kami kabalo nga nagbalik na sa gali. Okay. So sana tabo nga ini sa imo utod. Ano ang ginbilin sa inyo? Gin tita tama gid siya ka kay daw memorable gid kay syempre napatay sa gintuon niya sa birthday sang anak ko ya. Daw nga paano gid siya hindi siya namon malipatan bala tita. Kag paano ma-avoid ang the same thing nga natabo sa inyo nga utod? Anong mapamnugyan mo sa amon tanan? Tita
tipanon gisa tani bala kay ako ginano man tita nga magina ako may pagkulang ko sa iya mo kay syempre gaubra man ko nga daan. Hindi ko siya natipanan bala sang tsaklogid bala. Ngayo ko pasensya sa iya kay syempre ko boy lak kita matipanan sang tsakto. Kay syempre kun aga na tita antes ko magubra ginadigamuan ko na sila napakaon. Gaan pa niya para sa taas panyaga nila ni tatay. Tapos liguan ko siya antes kung lakat sa ubra ko. Tapos magpuli ko kun hapon ginapitan ko man asda. Kaya na na mangkot na kabataan ko nakatigang na sila kung malapat gadigamo sila tapos nagulungan sa kinanglan temprano para sa mga panyapo na siya mo kay may bulong siya ginainom. So sa imo man siya gali nagatiner? Ginakantuan ko na tita sa may balaya. Okay. Sa balay tatay ginakantuan ko na sa pirming napitan. So how is everything now? Subong do kano pagin tita kay dulabas pagin balahaw. Sige pang pagpapangamuyo nyo sa iya or tapos na? Tapos naman tita, pero garusare kami kada gabi sa balay. Pero ginisa ko lang kasyam ang iya nga di senaryo kay nabudlayan man ko kung bala kay ang mga gapulaw bala tita. Padayon lang every now and then offer lang kamo sang mas para sa iya. Madamo gid salamat sa imong pag-share sang sinang istorya. Do nag-wonder lang gid ako no nga kasaden gid katama nga sakit man lang sang tiyan ang iya nga ginreklamo. So I was thinking basi ko na dehydrate siya. But sa ina gali nga background nga nakaagi na siya nga stroke so connected sa amo sina ang natabo sa iya. Maraming salamat, I'm sure, bisan paano, nagapasalamat man sa imo ang imo nga utod, nga samtang buhi pa siya, ikaw man ang nag-attender sa iya. Although hindi man perfect, no, ang imo nga paghatagid sa nga bulig sa iya, but to the best way that you can, gin-try mo gid nga mabuligan siya. Maraming salamat. Mayroon ka pang ibilin sa aton or may mga luyag ka nga tamyawon? Go ahead. Natamyaw ko lang gali ang mga kaparintihan ng munda sa may sig kabugaw. Mga pangalbot ni Slaman Negro sa Bulita mo. Okay. Sa igbarasag sa may tubungan kagamumanda sa muna yan. Day, mate lang gindaday ang bata ko gaano gito kagina nga mamating sa kuno sa ano. Ginsa. Tapos nagapasalamat pa ko sa mga kaparintihan ko kag sa mga namon mga kabayawan ko nga nagbulig nga mapatrikuan ang pag ni sa magulang ko nga napalubong siya sa matawhay man bala sag na man namon nahitso namon ang tanan. Kag sa sini nga panahon nga tama ka init kinahanglan no ang aton gid nga pag-monitor sa aton dira nga mga kaupdanan sa sulod sa balay or maybe sa aton man nga mga kaugalingon especially kung may mga ara kita sang illness kung may mga ara kita sang maintenance siguraduhon nga mainom nato nina kag ang temprano nga pagtulog temprano nga pagbugtaw enough water. That's very important kag maayong nutritious food ang aton nga gina-take. So maraming salamat. Nabatian ninyo ang aton nga winner si Aris Girl sang Gimaras. Sa dili gid lamang madugay, mag-a-announce kita sang aton nga winner but since we still have time, magabasa kita mga istorya para sa inyo sa sininga hapon. 2:37 ang aton nga oras. Magapanabalik ang KLP kaopen ninyo si Tita Regine pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung sa imo pagpaligo sa masami nagapanghabon anay ikaw sa bilog nga lawas kag bunlawan ini kag magbutang naman sang shampoo sa buhok antes ini bunlawan. Mas maayo nga tingbon mo na lang ang pagpanghabon kag pagbutang sang shampoo sa ulo. Iniagod nga tingob man ang imo pagpamunlaw kag siyempre madamo ikaw sang tubig nga makinot nga pwede mo gamiton sa iban nga butang. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pa ang polusyon nga nagatugas ang climate change.
Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may Iloilo Billboard of Activities for April 19 to 25, 2026. Si Mr. Totong Villaruz kaupo ng iyang banda are once again booked to give you one great musical entertainment sa concert at the Plaza. Mangininyo sa Abril 25, Sabado, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa Abril 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatan dugo ng kasing-kasing sa mga lideresang warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Las Walados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Las Walados. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini. Alas 2:43 sa aton nga oras, and of course na-receive na ni Aris Girls ang gimaras sa iyang premyo nga cash 1,000 pesos bilang aton nga winner diri sa kahapon lamang program. The same prize nga pagabatunon man sa aton karon nga pagalawagon nga winner naton for this week. For the meantime, since we still have time, mabasa kita sang sulat. Lola Amparing, palig na lang crash out after ko matapos ang ini nga episode mo para nga mabuhin-buhinan dira ang mga wala mo pa na-checkan nga mga letters ang ginpadala mo sa imong record book dira.
In short, mabasa kita sa sulat ni Lola Amparing sa sininga hapon nagasiling, mahal kong Tita Regine. Bisan medyo mabudlay para sa ako nang magsulat subong, pero ginapilit ko gid nga makasulat ako. Kahit ipermi na lang ako higda nga higda, do hindi man manami. Medyo maayo-ayo na, kag wala na ako sang hilanat, kay tinag-inom ako sang bulong, kag pati bulong sa anxiety kag insomnia. Tita na dumduman ko sa subong, ang madugay na nga panahon nga mga hitabo nga naga-prepare pa lang ako sadto sa akon nga retirement. Tita, kabudlay gid nga kakason diri sa akon nga tagipusoon kag sa akon nga utak ang mga naagyan ko sang una. Kuntani December 1990 ang date nga ma-retire na ako sa teaching. Pero nag-advise ang district supervisor nga sa January lang para maka-avail ako sang 2 months nga vacation with pay. Tibiro mi tita, ang teacher nga naghalili sa akon, siya na ang nagatudlo sa akon nga class. Kaya busy na ako sa pag-asikaso sa akon nga retirement. Tubtob sa subong nga panahon, nadumduman ko pa, nagahilibion, tapos nagahinaksanay, kaya ginasunod-sunod ako sa akon nga mga pupils sadto. Kung makita nila ako, bawdayo nila gwa sa ilang nga klase. Bisan ginaakigan sila, kaya ginasaway sang teacher nila. Tita, pati ako sadto, hindi man makapugong sa akon nga luha, kung nagadinalagan sila sa akon nga nagahinibi kag maghakos. Tita, ang tatan ko anay pagsulat, kay do hindi na ako makakita, nga padayon lang ang akon nga luha, nagatubod sa akon mga mata. Tita, bisan sadto nga mga inadlaw nga naga-eskwela pa ako, do sobra-sobra gid sa akon ka sentimental. Nga bisan gamay lang nga bagay ang mabatian ko, ay nagatulo gilayon ang akon nga mga luha. Gani tita, bisan mga utod ko sadto, ako kuno ang pinakapalangga sa tanan kami nga mag-ululutod. Kung nakigan ako sang tatay kag nanay namon, gilayon nagahibi ako ya sa isang tabi. Kagwaay ako nagasabat-sabat sa akon nga mga ginikanan. Pero makauturan ko kung ginasaway o ginaakigan, bawdayon na nilaya dabog-dabog kag magsabat-sabat. Hambal nila nga ti plangga-plangga agid kuya ko no sa tanan. Ti siling sang tatay kag nanay ko nga palarehos kami nga palangga nila. So naluoy ang mga ginikanan ko sa akon kag perme gid nila ginahambal ni ko gid makalipatan. Hindi ko mamaluoy kay ampare nga maniwang, masakiton, kag mahibi na lang. Hindi lang malipong. Gani tita, no? Tubtob sa subong nga panahon, hindi ko gid na makalipatan. Ang pagpalangga sa akon nga mga ginikanan, kag sang akon man nga mga pupils sadto. Parang nasa aking puso't damdamin. Ang pag-aalaga na naranasan ko at pagmamahal ng aking mga magulang. Kag tanan nga mga pupils ko sa itong nakalipas nga madugay na nga panahon. Tibiro mo tita, nag 97 years old na ako sang April 11, pero madumduman ko pa sa gihapon ang matuod nga pagpalangga sa akong ginikanan. Kag tanan nga mga co-teachers ko sa 38 years nga pagtudlo ko sadto, kag syempre sa mga eskwela ko man sadto. Tubtob sa subong, do ara pa sa gihapon, no? Nga press ka pa sa akon nga kaisipan. So nagatululo naman ang luha ko tita. Ti, ako naman nagaisahanon subong sa balay. 2 weeks before sang schedule, or 2 weeks before may schedule ang mga pamangkin ko. Nga dito sa Leganes, kami ma-lunch. Kaya ti, once in a while, man lamang ini nga nagakatabo. So kainas ang aga, una pa ako nga nag-ilis. Tapos ready na ako nga mag-upod sa ila. Pero tita, malas kid. Kaya nagbalik ang hilanat ko, kainas ang aga.
Why na lang ako nag-upod sa ila. Naglakat sila siguro mga 10:30. Kag ako naman nag-inom sang paracetamol tapos naghigda. Yan ba ako sa ila. Dalhin nyo lang ko kung ano-ano nga mga seafoods. So tita, ang bag ko, kompleto ang unod. Kiti luyag, gugid, kung tani nga mag-upod. Pero ang bal ko, may lagnat pa ko, kag mahangin pa, pakadto sa Leganes. Ti ginhandaan man ako diri sa lamesa, sang grapes, oranges, sang bulong, ilimnon ko, kag mga biscuits. Ti hambal ko, dalhin nyo na lang ako sang para sa panyaga. Ti tita, ready to go na, pero sayang, why pa na dayon. Ti higda-higda naman ako, nagapamati lang sa radyo. Sa subong, medyo wala naman ako lagnat. Kag bumango naman ako kag magsulat. Kita ang tataan ko ana yung pagsulat. Kay do, kinapoy ako. Kag luyag ko naman yung maghigda. Sugpunan ko lang pag okay na ako. Kag ari ng sugpon. Tita Regine, sugpunan ko naman ang sulat ko, pero medyo hindi pa maayo ang akon nga kahimtangan. Kahapon, nag-abot ang nag-outing. Almost 2:30 sang hapon. Kag may dalaman sila nga mga pagkaon. Nagniyaga ako, kag okay naman ang akon nga kondisyon. Subong tita, daw malabo ang akon nga panulukan, samtang nga ginasulat ko ini. Sadto tita, in one sitting lang, 4 to 5 pages sa matapos ko sulat. Pero sa subong, pasensya lang, kay do hindi na tuloy-tuloy, untat-untat na ang pagsulat ko. Gani samtang ginasulat ko ini, nag-agi sa akon kilid ang hinablos ko nga nagsiling, iyay o auntie, ako ng lechon sa birthday mo sa April 11. So tita, I have to stop writing now. Do nagaluha naman ang akon nga mga mata, samtang nga nagasulat ako sa imo. So here's my love, kisses and prayers to you and sa family, kag sa tanan nga mga listeners mo. May kasugpon pagid. Lantawa ba lang ako nga penmanship, tita? Permina nagasala-sala. Kay maalay, o do hindi ko na mapunggan, kag hindi ko na makontrol ang ballpen, samtang nga nagasulat ako. Tita, higda naman ako sa subong, ganigin pilit ko naman nga magbangon, kag magsulat. Wala mo tita, sa subong, nag-iisahan no naman ako sa balay. Kaupod ko, mga sapat lang. Kag mabudlay man nga magwa, nga wala ka sang upod. Oh my God, toy-toy sa akon. Kabudlay sang kabuhi, kung nag-isahanon ka na lang sa balay. Maayo lang kung kaisa, kung may mga tao ang hinablos ko, nga nag-ayos-ayos sa mga sasakyan sa labas. Hindi man ako kabalo, magbukas sa mga doors, gani. Antos lang sa kalungkutan. Sa banwasad to, madamong akon nga masugo-sugo, kag madali ko sila nga ma-request kung ano-ano ang akon nga ginakinahanglan. Diri, sitting pretty man ako, kaon-kaon, tulog lang, kag mamati sa bombo, kag magsulat-sulat sa akon nga kasaysayan. Tita, all smiles ako bala kahapon, basta nga mabatian ko ang akon nga sulat nga ginabasa mo. Kabudlay gid kung wala ka sa kaugalingon nga panimalay or balay. Hindi kaya kung magpasyal-pasyal sa labas ng bahay. May lang kung may salakyan kita, makapuro pa masyar kita sa guwasang balay. Tita, kung kaisa, kung may nagabisita diri sa akon, nasadyahan gid ako, kag dumadula man ang akon nga kasubo. Salamat man sa poong may kapal, nga madamo man nga mga kaparentihan, kag makahinablusan ko, nga may kaya sa kabuhi, madalag ko nga mga buildings, kag may madamo nga mga kotse o sasakyan ang may ara sila. Ti ako, ni isa kasalakyan, wala. Kag wala naman sa kaugalingon nga balay. Kung tani, no, kung naluoy man sila sa akon sadto, bisan bahay kubo lang, o bisan isa ka bedroom house, kag wala lang ako ginpahalin sa balay nga 56 years na ang akong nga pag-estar didto. Siguro bisan gamay lang ang pension ko, pero tamang-tama man sa akong nga maintenance nga bulong, kag okay lang man ako diri. Kati love, care, and attention are extended to me.
sang mga hinablos ko kag mga apo diri sa balay. So sa nasiling ko na, sitting pretty lang, free board and lodging pa. Wala ako ubradi, kaon-kaon lang, pahuway-huway, mamati isa bombo radyo, sulat-sulat sa akong kasaysayan. Pero medyo masubo. Medyo masubo lang. Kaya malayo, gamay, no? Ang balay sa dalan. Kaya hindi mo man makilala ang mga tao nga nagalabay-labay sa gwa. Pasalamat lang ko sa poong may kapal. Ginhatagan ako sa good health. Kaya malawig nga kabuhi. So believe it or not, ako lang bala nagahisahanon nga nabilin nga pinakamatanda sa amon nga family, both side, sa tatay kag sa nanay ko kag pati sa pamilya sa akon nga bana. So sa subong tita, sugpunan ko naman, tinag-isahanon naman ako diri sa balay. Ang tanan may gingkadtuan at ang bunsong apo may eskwela man. Gani nagbangon naman ako kati minadumduman naman ako, no? Nga wala ko wali natapos ang akon nga sulat. Sa doon nakaligad nga mga inadlaw. Balaan mo na gid tita, no? Ang hamba ko gani, naga-on and off ang akon nga hilanat. Pero sige-sige lang inom ko o take ko sang bulong. Maayo na sa subong, no? Nga naisipan ko naman nga sugpunan ang akon nga sulat. Nga wala ko natapos. So, ari may poem ako para sa tanan. Luha ng kaligayahan, maligaya, luha ng kalungkutan. Ang buhay ng mga tao may masaya at may kalungkutan. Kung makamit ang kabutihan o kaunlaran, lumuluha ang mga mata na di mapipigilan. Kung darating ang problema na di maiiwasan, biglaan, luha tuloy-tuloy lang, dumadaloy tulad ng tubig sa tuburan na di mapipigilan. Kung makamit ang balak na kaunlaran, tuloy-tuloy naman ang daloy ng mga luha ng kaligayahan. Ang tagumpay nagbibigay ng kasiyahan sa puso't damdamin, kaya dapat burahin ang mga di mabuting gawain. Dapat lang huwag manalig sa mga bulong-bulungan, isipin palagi ang mga mabuting gawain. Sa ganitong paraan, makakamit ang tunay na luha ng kaligayahan, maiiwasan ang luha ng kalungkutan. Manalig sa ating poong may kapal, bigyan tayo ng mabuting ugali at kaisipan. Ang mahal na poong may kapal, maawain at mapagmahal. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang luha ng kalungkutan. Makakamit palagi sa buhay natin ang luha ng kaligayahan. From Lola Amparing. Many happenings in one. Amugid na, no? Basta nga, ginakalingawan na lang, mamati sa bombo, and then magsulat-sulat diri sa KLP. So, ginasugpon-sugpon na lang ani Lola Amparing. You've just celebrated your birthday, 97th birthday, Lola Amparing. And of course, good health and long life gid ang mga wishes sa imo sang halos tanan. Salamat sa mga non-stop nga mga istorya nga imo ginapadala diri sa kahapon lamang program. We hope nga ti malawig pa nga mga tinion nga makabaton kita diri isang imo nga mga ginapangsulat every day of your life para sa KLP. Speaking of sulat ka mo madira mga kabombo, pwede gid nga makasulat sa inyo man nga makasaysayan o kung istorya sa kabuhi, mga inagihan. Paagi sa pag-email sa mga stories ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa tanan naton nga mga letter senders for this week. And of course, mag-a-announce kita sa aton nga winner to win 1,000 pesos in cash. Kag siya naman ang aton nga pag-interviewon next Saturday. Congratulations to our winner. Ikaw na, Annalisa, sang probinsya, sang Iloilo. Again, ang aton nga winner para sa sininga semana, si Annalisa, sang probinsya, sang Iloilo. Congratulations gid sa imo, nagahulat ang 1,000 pesos nga cash mo, nagikan diri sa Bombo Radio sa programa Kahapon Lamang Program. Magasunod na ang mga dramas every afternoon, ang Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary.
Maraming salamat sa inyo. Balikay na naman kita on Monday. So enjoy ang inyong weekend. Sige hapon, inyong alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.